Felis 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 meinta. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba i tur esnan ku ta mira nos na Hulanda i otro partinan di mundu. Shonnan felis meinta. Blessings, blessings and more blessings. Esaki ta bo sirbidor Coach Glenn Silvani awe den un otro entrevista interesantísimo atrobe. Mi mi ke boso sa ku e entrevista djawe mente mi ta excited, mi tabata ta longing for it. Ta un persona ku semper mi ta tin gana di sinta kombersá kuné, pasobra personalmente mi ta hañ'é un persona eksepshonal, un persona bale la pena sinta kombersá kuné. Ke men di, I'm very excited about today. Bon bini na tur esnan ku a join nos kaba i esnan ku lo bai wak e video aki durante anytime. Pues e video aki ta bai keda aki riba. Un felis meinda, si bo ta risibiendo nos bon, mi ke pa bo manda un thumbs up, manda un thumbs up den e comments of manda un comments bisa nos kiko ta. Un felis meinda pa Natalie Elizabeth Melissa Arroyo. Un felis meinda pa Mijarda Mendez Semedo tambe. Esei ta hendenan ku mi ta mira. Mi ke laga bo sa ku nos ta tambe riba YouTube. Nos ta riba YouTube riba e mes un kanal di The Great Awakening Podcast. Ok? So, bon bini un bia mas. Sinti bo liber, sinti bo libre pa bo comments of hasi pregunta durante di e programa, anto nos ta hasi nos best pa reacciona mas tanto posibel y contesta. Shownan felis meinta. Manera mi a bisa cu awe meinta nos ta bay tin un entrevista. Nos programa ta un programa cu nos a crea pa motibo cu nos ta den un journey spiritual y nos ta A krea e plataforma aki pa asina nos por entrevistá hendenan ku ta versá den e mundu òf hendenan ku ta tin eksperensianan místiko, spiritual, pa asina nos por yuda saka nan for di closet, manera nan ta bisa, spiritual closet, anto pa asina nos por siña mas di nan. Ami ta kurioso, ke mi ta entrevistá hendenan pero mi ta kurioso, mi ke sa. Ami no sa nada. Pero mi ke sa. Ya. Mi, mi, mi tin ku bisa ku mi eksperensia di un aña i piku ku mi ta riba e journey nobo aki ta kos bon so, eksperensia bunita so, so, so mi ta eksperensiando i mi no, e programa aki no ta pa enkurashá niun hende pa join, pa, no, e programa aki ta puramente informativo i edukativo i yuda trese mas djaserka e mundu spiritual ku ta sin límite. Pero nos ta entrevistá tur tipo di hende. Ya, nos tin entrevistanan pendiente di awor aki te fin di aprel. Tur siman, tur siman nos ta haña hende nobo ku nos por boek den nos agenda di entrevistá. Ok? So, un felis mainta pa Lovely Lifetime tambe, Hermilda Toussaint, Nona Veris tambe ku a join nos mientrastanto. Laga nos sa, laga nos sa kon nos ta drenta Serka bo, nos lo aprecia esey. Danki pa tur esnan cu a reacciona caba. Pues, laga nos ban den nos entrevista cu e personahe di awe meinta. Na momento, mi ke boso haci mi un fabor. Na momento cu no, cu mi presenta e persona aki, mi ke pa boso dun'e hopi love. Ok, na momento ku mi present'é manda hopi kurason pa mi, ok? Shownan felis meinta, awe meinta nos ta dai den entrevista ku nada mas i nada menos ku Tatiana Felix di Terra Percussion. A nos risibié ku un un bòshi kurason. Di ki falta e kos aki anto? Ki ta pasando aki? Wara, ok. Boshi kurason pa Tatiana Felix di Terra Percussion. Un felis meinta Tatiana. Kon bai Glenn, bon siman. Mi ta excited, sumamente excited pa e entrevista aki. Mi kier sa mi ta sobre excited ai, pasobra semper mi ta tin gana di sinta kombersá ku bo. Anto Sí, likewise. e e oportunidat aki pa asina Nos por sinta kombersá masha liber, habrí, transparente ku otro. Mi ke pa bo sa ku mi ta un, mi ke pa bo sa ku mi ta un fan grandi di bo, anto mi ta vòl, mi ta vòlgo hopi, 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 hopi djaseker, pasobra mi ta yama un persona interesante, dinámiko, un persona bo ta bo mes, bo ta sin berg, manera ta bisa, bo ta transparente, anto pero aparte di esei mi ta haña bo un hende masha masha bunita, bo ta un un beautiful soul. Personalmente mi ta haña bo un very beautiful soul, anto e lokual ku mi ke logra den e programa aki pa hende komprondé sierto kos ku ami kisas ta mira ku nan no ta mira. So, un felis meinta i bon bini den nos The Great Awakening platform. Danki Glenn, danki pa e invitashon. Mi ta mi ta sumamente excited. Uh, mi ta sinti ku esaki ta un plataforma kompletamente diferente for di tur um, for di tur otro eigenlijk. Anto mi ta echt looking forward pa kompartí un, un otro aspekto di ken mi ta. Exactamente. Di, di, di tur, di eigenlijk di lokual ku mayoria di hende konosé. Hopi hende konosé mi komo, nan tin nan, nan tin nan pensamentunan, mi ta un hende, um, komo ta bisa, kisas, um, ya, loko, ta e palabranan ku mi ta skucha, um, um, mi ta, mi ta skibi muchu kos riba Facebook, pero, um, nan no ta komprondé e motibu. Ah, nunka nan tabata ke komprondé e motibunan tampoko. Anto pa ami mi ta spera ku awe um, e entrevista aki por fungi komo un, un, un espasio ku nan ta siña konosé mi òf e motibunan for di un otro punto di bista. Esei ta lokual ku ta mi intenshon, pero mi ke pa bo sa ku tin hende, manera ami, ku si ta mira bo pa e persona ku bo ta. Anto, pa motibu ku, wak, bo ta mira lokual ku bo ta focus riba dje. Ja. Anto lokual ku bo ta focus riba dje bo ta krea. Anto lokual ku bo ta krea bo ta handle basá riba e manera ku bo a kre'é. Asta komo hende, si nos ta mira hende for di e punto di bista negativo, nos ta krea un base beeld negativo dje hende, anto nos ta trat'é komo tal. Pero si nos ta mir'é positivo, is the same thing. Exactly, locual cu hopi hende no ta para ketu na dje cu tur locual cu nan ta mira den un otro, apesar cu nan no ke acepta ta un proyeccion di locual cu ta biba den nan. Exactamente. E locual cu ta biba den bo ta e locual bo por reconoce den otro hende. Si bo tin cosnan negative traits, ta eseinan bo ta bay reconoce, pasobra bo por reconoce nada otro cu locual cu Ke men, e no ta bai, ke men. Anto si bo ta un hende positivo, um, bo ta mira e kosnan positivo. Anto hopi hende ainda no ta na e punto kaminda ku nan ta self-analytical, anto ku nan ta self-aware. Tur kos ta e mundu eksterior, e otro hendenan, sin sin ku nan eigenlijk para ke ta bisa e kos aki eigenlijk Si ta esaki mi ta mira mi mester ta un tiki mas aware di eigenlijk lokual ku ta biba den mi anto nan mi traha un tiki mas riba dje. Bo sa kiko mi a siña den e ultimo tempunan aki, ultimo aña, aña, un aña i piko, nos tur, nos tur ta bini for di e fuente di stimashon inkondishonal. Korekto. Anto, nos mester mira tur kos i tur hende for di e base ei. Korekto. Na momento, na momento ku nos kuminsá mira i trata ku tur kos i tur hende for di e punto ei, nos ta kambia mundu kompletamente. Korekto, e ta bèrdat. Paso nos ta akinan nos ta mi ta haña ku tin hopi judgment riba asina tantu kos. Komo si fuera e e fèt ku nos a bin for di òf nan ta lubidá ku nos tur a bin for di e mesun fuente ei. Nos ta un chispa divino for di e fuente divino ei. Ku basikamente nos tur tin. E, e, nos tur ta traha na su imagen i semehansa na modi papia. Sí, sí. Pero tin hende ta sinti ku nan ta mas ku otro, paso segun nan nan tin un sierto knowledge, anto segun nan nan tin un sierto kapasidat extra ku e otronan no tin. Anto esei ta buta ku hopi hende ta husga. Anto basá riba eigenlijk nada. Anto hopi bes nan ta nan ta nan ta usa atrobe e Bijbel, pero atrobe Bijbel ta un un buki sumamente simbóliko. Anto si bo no a studia mane e scholarsnan e simbolismo, tambe un poco bo ta lesa un buki di di wiskunde, anto bo no ta bo no ta bo no ta komprondé nada. Bo por traha e kosnan pero bo no ta komprondé unda bo tin ku aplik'é. Exactamente. Dus E punto, e punto ta, e punto ta, um, nos tur a experiencia e lugar ku bo ta splike. Kaminda nos ta judgmental. Nos tur. Dikon? Pasobra, wak, nos tur ta beautiful souls. Nos tur ta divino. Nos tur ta, nos ta, nos no mester bira, nos ta stimashon inkondishonal. Pero, e, e, e punto ta ora ku nos a nanse, nos ta haña amnesia, nos ta lubidá. Anto, esei ta lokual ku nos mester realisá, nos mester lanta for di soño pa e hende real ku nos ta. That's the thing. Eigenlijk no, no pa e hende real, pero pa e chispa divino ei ku a a a ami ta mira asina ki nos tur a chi nos tur ta un chispa ku a brota for di e fuente divino, right? Sí. E journey riba e mundu aki ta un journey segun ami kaminda ku pasobra hopi hende ta bisa abo abo ta skohe dor di Dios òf abo ta e chosen one. P'esei bo ta p'esei bo tin e purpose aki. Anto ami ta mira asina ki nos tur ta chosen ones. Pasobra no ta por nada nos a brota for di e fuente divino ei. Pero lokual ku ta pasa ta ku e journey riba e mundu aki ku ta un journey ku ta un un mundu físiko sensorial, bo ta bini pa pa wak si bo chispa divino ku a kai den e humano, e humano ku nos nos a risibí aki, si nos ta bai biba un bida kaminda nos ta skohe pa bai bèk na e fuente divino. Pasobra nos ta skohe kaba, ke men bo misa Dios a a skohe nos, pues el a kere ku nos lo skohe pa bai bèk serka dje. Pero pa bo bai bèk serka dje, bo mester biba un bida kaminda ku bo ta alou bo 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 spiritu pa bai bèk na e fuente for di kua el a sali. Pero e mundu aki ku ta un mundu yen di yen di komo ta bisa? Yen di kos dushi, material, sensashonnan dushi, pensamentunan dushi, ku ta netamente lokualnan ku ta hiba nos, bo bisa, den e kaminda ku eigenlijk ta buta ku nos alma no ta bai bèk. Kaminda el a el a brota for di dje. Dus mi ta kere ku ya, it doesn't matter, it actually it does. Pasobra eigenlijk ta úniko kos ku bo tin ku hasi ta ku biba, laga tur hende biba, anto make sure ku kada ken ta hasi lokual ku nan ta haña ku nan tin ku hasi pa nan bai bek kaminda na nos a bini for di dje. Sin judgment. Ok, very good. Nos ta bini riba lokual nan ku bo a bisa mas skibi, anto nos ta bin bek riba nan pasobra tin un par di kos importante. Awe meinta nos ta bin papia riba diferente kos. Mi ke bin papia ku bo tokante di bo ken ta ken ta Tatiana, kon bo a eksperensiá bo Kresementu, anto mi ke papia riba riba bo bo trabou ku bo ta hasi ku ta un trabou hopi grandi, hopi bunita ku ku ta pone Kòrsou riba mapa, algun kos ku bo hasi. Anto mi ke papia tambe di e evento ku ta bai tin dia 27 awor kaminda abo bai ta un di e speakernan. Dus nos tin amplio kos. pa kombersá riba dje. Pero promé ke esei, mi ke kombersá ku bo riba ken ta Tatiana. Laga nos bai bèk den ken bo ta, unda bo a nanse, bo mas komo deu bo ta muchu di banda bou. Sí, West Punt. Ok. Laga Born nos, and raised. laga nos break, enton dice ki bo ta contesta. Ke meni, ken ta Tatiana? Dice ki nos. Break. Bueno, nos ta back den bo programa The Great Awakening awe ku Tatiana Felix. I awe meinta nos ta bai tin un entrevista interesante ku Tatiana. Ken ta Tatiana? Oh, mi ta kòrda esei tabata e pregunta mas difísil ku hende yega hasi mi. Sí, no? Glenn konosé Shirma, Shirma Rouse, right? Shirma, Shirma, Shirma Rose. Su tata, su tata, Ronald Rouse. Aha. Algun aña pasá puntra mi, Ken ta Tatiana? Ja. Anto e tabata ke di unda mi ta bin, ken ta mi nòmber, di unda mi a nase. Pero e tabata ke sa ken ta Tatiana. Anto e kos ei a hinka mi den un krisis di identidat. Masha pisá mes paso mi tabata en search kaba. Pero bo a bisa ami a nase na Bandabou òf mi a lanta, mi a kria na Bandabou na Westpunt. Okay. Mi ta un hende ku semper e kos ku pa ami ta e karakterístika di mas fuerte di mi tabata semper mi ta tin un noshon ku mi tabata supos di hasi algu grandi. Mi a lanta den un famia ku ya hopi kibrá. E digamos, um, mi, mi tata drogadicto, criminal, um, nunca no a traha. Um, mi mama e tempo ei tambe nunca no tabata traha. Hopi violencia domestico, hopi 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 negativismo. Eigenlijk mi a lansa den un kas ku no tabata tin bista riba futuro, nan no tabata papia nunka over riba futuro. Nan no tabata papia nunka nada di progreso. Nan no tabata papia nada di di ken tin un soño. Anto mi ta kòrda ku for di chikitu mi ta puntra mi mes pero e kos aki no ta no ta normal. Ora bo ta bisa fe chikitu, fe ki edat? For di tempu mi tin memoria, for di sinku, seis aña, mi ta konsiente, mi tin manera un un kompas, un GPS interno ku tabata asina fuerte, anto ku tabata guia mi den den tur e e. e tristesa, e violensia, e drama, tur e kosnan ku tabata pasa na kas. Anto mi tabata mira, ban bisa, kontrali di mi, di mi ruman, ku tambe tabata parti di e siklo di lokual ku mi mama ku mi tata a presentá na nos komo kiko ta bida. Anto mi ta mira te ku awe e tambe a sigui den e siklo ei, ke men e no a, e no a, e te awe no ta mira ku e bida ei no tabata unu normal. Pero for di chikitu mi tabata sa ku mi tin un propósito. Kiko e tabata ta mi no sa, pero semper tabata tin e ta mi kurason ke men bo sa un un Gut feeling. E tabata mas ke esei, e tabata un kos ku tabata move, move mi, ke men, paso Glenn, ta hopi bes mi tabata kier a suisidá mi mes. Den sentido ku mi no tabata kier ta na bida paso e lokualnan ku mi mama ku mi tata tabata ofresé nos tabata asina heartbreaking. Anto mi ta puntra pakiko, sí, mira tur dia bo tata drogá, bo no ta kome paso tur esei ta bai na droga. Bo ta biba den un kas manera un chol house, hòrtamenti awa, hòrtamenti lus. Polis ta tira razia, tur ora mi tata ta hòrta, ke mata hende, bo ta lanta den arma. E tempu ei mi knowledge di arma, mi knowledge di droga, mi skillsnan pa ku eseinan tabata gewoon manera ke men on fleek. Anto den kuminsamentu no chikitu bo ta kere ta esei ta bida normal, pero segun bo ta krese bo ta bai skol, bo ta mira ku e reakshonnan ku bo tin, e palabranan ku bo ta usa, e e e e e aktitut ku bo tin ta asina diferente for di tur mucha na skol. Anto esei ta trese hopi problema, anto hopi konfushon, pasobra ami tabata kòrda tampoko di mi ta sinta analisá pasobra tin ora gewoon momentonan di dia mes algo ta pasa ku ta hiba bo bèk na un otro momento den pasado, anto ku ta duna bo e oportunidat pa reflehá anto kompará kon bida a kana. Anto mi ta kòrda kon un di e palabranan fiho ku mi ta tin ta usa, mi ta mata bo sua, mi ta mata bo, pero ku e attitude di gangster. Anto awor aki dor di alehá konsientemente for di mi famia, mi a mi a tuma e desishon konsiente ku mi no ke ta manera nan, anto mi mester a heal tur e kosnan ei. Anto mi ta e kosnan ei, e attitudenan, e palabranan ei tabata lokualnan ku tabata hinka mi hopi den problema. Ta men traf na skol, pasobra asina un kos pasa, e promé kos ku ta sali ta mata bo. Anto e attitude ku ta bin kuné, e gangster attitude, anto einan mi a kuminsá realisá, wait, e kos aki no ta normal. Anto riba dje e ora ei e lokual ku tabata e sentimento ku there's something more for you, n'e momento ei ora ku mi a kuminsá bira aware ku e kos aki no ta normal, e kos ei tambe a kuminsá bira mas fuerte. Anto mi a kuminsá rebel masha hopi mes kontra mi tata vooral pasobra ta mi tata tabata e e abuser di mas grandi ke men. Hopi violashon, hopi kriminalidat, ke men pasa hamber, nos no tin paña pa bisti. Ke men hopi abuse, no? Anto pa un momento dado mi tabata pensa ku esei tabata Tatiana. Ya, ya. Anto ba kuminsá, ba kuminsá pensa ku esaki ta bo bida. Sí. E ta normal. Esei ta lokual ku e plataforma ku nan a krea pa mi, no? Pero tòg konstantemente ta tin algu den bo ku ta mustra bo ku tin un kos diferente. Sí. Un no, un knowledge, un know-how ke men, anto mi ta mi ta puntra mi mes hopi dikon mi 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 ruman no tine? Dikon mi mama no tine? Dikon mi tata mes no tine? Pero Bo tabata sinti mi manera kos ku bo tabata. Sorry ku mi ta interrumpí bo. Dor ku bo ta pensa asina, bo tabata sinti ku kisas bo ta diferente, bo ta straño kompará for di bo famia? Sí. Sí. Pa e motibu ei mes mi mi tabata sinti ku mi no mester ta riba e mundu aki. Pa hopi aña largu mi no tabata sinti ku mi ta pertenesé riba e mundu aki. Dikon? Pasobra imposibel ku e hendenan ku ta supos di kuida di mi, stima mi, ta e hendenan ku a abuse mi the most. Anto sosiedat ta keda bisa bo, no, bo tin ku pordona ta bo mama ku bo tata. Ok, si, nan ta mi mama ku mi tata, pero esei no ta nifiká ku nan tin e derechi di duna ami e kind of love ku ei ku nan ta pretendé ku ta esei mi mester ta kontentu kuné. Mi ta un hende, mi meresé amor sano, mi mester, mi meresé protekshon komo yu, Mi meresé um, felisidat. Mi no meresé mi tata ta violá mi, mi no meresé mi tata ta bati mi mama tur dia, mi no meresé pasa hamber, mi no meresé lanta den un chol house, pasobra mi tata op gegeven moment tabata gasta tur sèn na droga. Mi no meresé lanta den, den arma di kandela, mi no meresé ku mi tin ku kore pa polis. Tur e kos ei tabata parti di mi bida, Glenn. Anto, E e sentimentu ei den mi tabata lokual ku eigenlijk tabata e e solushon pero tambe e konfushon di mas grandi ku ta tin. Ku hopi bes mi ta sinti ku mi mi tin ku mi tin ku no eksistí mas. Pasobra mi no por ta sinti asina tantu konfushon di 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 asin ke men e no tabata bai. Ok. Ah, un, mi ta besi un pregunta tiki felu, pero ta door ku bo tercela mi ke puntre. Ora bo bisa bo a wordo viola, den ki sentido? Ma, wak, fe ora un mucha lanta den un situacion di cas caminda e no ta haña e stimacion, amor ku e tin ku haña, ya caba el a wordo viola. Pero ora bo ta papia di viola, kiko bo ta papia specificamente di dje? Mi tata na un momento, na un momento dado e tabata usa mas, pasobra mi tata tabata bende droga. Sí. Na un momento dado e e e mes a kuminsá usa e droga, e e e koka na e momento ei. Anto op gegeven moment e no tabata tin kòntròl mas di su adikshon. E adikshon a tuma kòntròl di di tur kos. Anto mi ta kòrda ta tin un amigu di dje a bin serka nos na kas. So hopi di su amigunan ta bin serka nos na kas, bin bin hala koka, bin huma cheiba, bin bebe, ke men e bida ei tabata tin na kas. Anto mi ta kòrda e e manera ke a yega, anto ya pa e tempu mi a kuminsá bira un tiener. Anto e manera ke a yega, el a wak mi di ariba te abou, pero e e manera ke el a wak mi, anto mi tata tambe a mira kon el a wak mi. E e manera ke a wak mi ku un un sierto deseo seksual, ku na e momento ei mi a pensa ku mi tata lo proteha mi for di for di esei. Pero kiko mi tata hasi? Mi tata mira oportunidat pa traha sèn ku esei. Traha sèn? Wow. Traha sèn òf exchange pa un tiki droga. Anto asina e e kos ei a kuminsá. Ke men mi ta kòrda kon e tabata hiba mi soto, kon e tabata hiba mi sierto kamindanan, barionan hopi ferfelu eigenlijk. Un kaminda ku e tabata hiba mi pa hende wak mi, e amigunan wak mi, anto beat. E men hasi un bedding. Pero despues mi tata mes den su droga, mi tata op gegeven moment tabata usa asina tantu droga ku e no tabata biba den e realidat mas. E men, sí, e tabata den un con un un estado constante di paranoia. Anto den e estado constante di paranoia ei, e tabata tin nos como su enemigunan. Ami, mi mama ku mi ruman. Eigenlijk mi tata ta meskos ku un un adikto, drogadikto, ku nos ta mira riba kaya i nan den nan halusinashon. Pero numa ku e nunka no a A yega ban bisa di biba el a di biba asina pa tur hende wak. Pasobra op e moment tambe nos no tabata tin un kas pa biba, nos tabata biba bou e palo na Westpunt. E tabata purba mata mi mama, e tabata ke men e violashon tabata ke men el a kuminsá ku ami ku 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 eigenlijk mi no sa dikon si ta Si tabata paso mi e ta mira mi como un enemigo paso atrobe ami tabata un hende mi mama mi mama a sali na estado di mi ku dieseis aña el a yama mi ku diesshete aña mi tata ya tabata mayor di edad el a mi mama hui fi kas anto el a bai biba banda bou pasobra ku mi tata anto mi tata fin su tempo ya ta droga su kurpa numa ami no ta sa. Ta ku mi seis shete aña mi a bin realisá ku mi tata ta ta usa droga, mi a bin haña noshon kiko ta droga. Pero mi mama dor ku el a hui for kas, ora ku e kosnan a kuminsá pasa, e batimentu, e tur e e mal bida e no e no por a bai bek. Mi mama nunca no a traha, anto mi mama ta un mi mama a sucumbi of a entrega su poder. Su poder di di ke men mi tata mi tata ta tin nos tres hende den cas, nos no ta tin mas di papia cu un hende, nos no ta tin mas di sali di cas cu un hende, nos no ta ke men I vooral mi mama, no, pasobra mi tata ta biba den un paranoia constante, pasobra esei tambe no ta tin mas di traha, pasobra e ora mesora ku bo bai traha, tur e hòmbernan ku bo ta papia kuné ta hende ku bo ke, ku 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 tin un intenshon seksual ku bo. Dus mi mama nunka no a fight back. Anto ami, anto mi tata ta pone pistola na nos kabes, tira riba nos, ma purba te men purba mata nos, te men choka nos. Hopi kos, hopi kos. Anto mi mi mama Biba den. Sí. Sí, anto mi mama a haña esei completamente oké. Anto ta p'esei te awe ku mi no por prosesá kon un mama por aseptá e bida. Mi ke men si bo no tin yu, Sí, sí, sí. Fine, hasi bo bida, pero bo no por disidí pa ami ku ke men bo yunan ku ta esei ta bida ku nos tambe tin ku pasa aden. Anto nunka, nunka bisa un sorry. E ta bisa mi kontinuamente ta mi ta swak, ta mi ta, ta mi ta, ta mi ta get over it. Sí, sí, sí. Denial. Anto si bo mira e denial, apesar ku e sa ku e lokual ku el a hasi ta robes, e no tin e kurashi pa enfrentá su mes, e no tin e kurashi pa papia ku mi pasobra e sa ku el a faya big time, big time, big time. Anto, ya. Bo sa, bo sa ku apesar ku semper mi ta tin masha atmirashon pa bo, nunka mi ta sa di bo historia. Personal. Never. Yeah. Dikon? Pasobra mi tabata wak bo for di e punto di bista di e persona, a beautiful soul. Laat mi bisa bo asina. Semper mi tabata mira bo asina. Nunca mi no a interesa pa sa kita bo background. Hasta ora ku mi mira bo videonan kaminda bo ta papia di bo famia, pero nunca mi no a go into. Mi, mi por imagina mi si, pero ta prome bia mi ta tende bo historia. Si bo ta corda, e prome bia ku mi a sinta hunto ku bo ta un bia ku ta tin un actividad na Morgan su wela defunto. Sí, sí, na Santa Maria. Rondó di Levi su actividad, su Sí, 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 sí. Ta prome bia ku mi a sinta, maña un persona masha placentero, nos a sinta conversa ku smaak. Entonces despues di tempo ma ma bin perde bo, bo ta tin bo situacion cu bo bo matrimonio, anto despues mi ta topa bo rato rato na e lugar na Punda ey. Caminda tin Miles. Miles, si. E nan mi sa mira bo, pero mi ta volg bo riba bo Facebook, ora bo pone bo cosnan, mi ta reacciona riba nan tin ora, etcetera, etcetera. Anto semper mi ta tin gana di sinta conversa cu bo. Pero awor aki ku mi ta tende bo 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 historia di mucha for di niñez bin ariba ta intens. Anto ta bon pa hende sa. Mi ta haña great ku bo ta awor aki bo ta hasi bo mes asina vulnerabel i transparente pa hende por komprondé esai ku bo. ku hopi no ta komprondé manera bo a bisa den kuminsamentu. Awor, Tatiana, nos bai na e e e cosa kon ba kon ba hasi físikamente pasobra ta obviamente ku ainda bo ta bezig ta prosesá sierto dje kosnan. Físikamente kon bo hasi sali for dje situashon ei? Tabata hopi difícil, Glenn. Mi mester a tuma un desishon pasobra mi a kuminsá traha ku diestres aña. Na e momento ei nunka mi tata no a traha. Na e momento ei mi mama nunka no ta tin un trabou den su bida. Ami ku mi mama ta verschil diesshete aña, dus e ta tin kuantu 30 aña, ora ami ta tin diestres òf 20, 30. Sí. E nunka no a ta tin un trabou na e momento ei. Ami bai traha na Esperamos awor. E kos ei mes tabata henter un un drama pasobra ora mi a bisa mi mama mi ta bai traha anto e motibu dikon mi ta mi kier a bai traha mi a bai traha ta pasobra mi tabata kansa di pasa hamber mi tabata kansa di di no tin paña pa mi bisti mi tabata kansa di di e bida ku mi tata tabata kere ku ta esei nos meresé. Pero awor di mes nos no tin mag di traha, mi mama ni ami pasobra nos ta nos ta e muhénan, nos nos ta e esnan ku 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 e hòmbernan lo deseá. Enton si e no por benefit di esei, nos no tin derechi di bai hasi nada. Anto mi mama, ora mi a bai bisa mi mama, mi ta, mi mama di, ya bo problema, bai papia ku bo tata. Sa si ku cosa di bin para, e ta bin kaba bon. Mi di kuné, na e punto aki, mi ta haña sla, mi ta wòrdu violá anyways. Mi no ta hasi nada pasobra mi mama tambe ta Kiko den mas pió? denial. Kiko mas pió por pasa Sí, ku mi? exactly, Good exactly. for you. Pasobra mi mama semper ta, ta, te ku awe mi mama ta bisa mi ta gaña, mi ta gaña, ku mi tata violá mi, en pasobra e no ke aseptá ku el a fail como mi Sí, mama. sí, El a ace- sí. el a- e no ke acepta que el a falla di proteja ami. E no ke acepta ku ta pa su decisión di keda ami a experiencia e kosnan aki. Anto, ora mi bai serka mi tata, eigenlijk mi no tin, eigenlijk mi ta mira pakiko mi mester bai serka mi tata, pero el a bisa mi ku mi tin ku bai serka mi tata, bai bis'é, ewel ta un wanta mi a haña. Pero ta tur dia mi ta haña wanta anyways. Tur dia mi ta haña insulto. Tur dia mi ta haña ke men mi ta wòrdu violá. Either way, sin hasi nada. Wel, ta mihó e kos di tin un motibu. Ta mihó e e kos di tin un motibu. Dus, m'a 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 aseptá e beating, m'a aseptá whatever, pero next day, pasobra ya m'a m'a buska trabou kaba. Ba make up bo mind kaba. Sí. Dus next day m'a bai traha, m'a bin kas m'a haña sla pasobra mi ta sali for skol bai traha na Esperamos. Anto mi ta yega kas mi ta kue bus kue konvoi bai kas yega dies ora. Te men ta imposibel ku un muhé ta riba kaya, un mucha ta riba kaya, ta ken bo ta kere bo ta? Anto funny thing ta ku e prome bia ku mi haña mi salario mi a bai kas kontentu bai bisa mi mama ey mi tin sèn. Nos por kome. Mi tata kita tur e sèn for di mi. Bebe tur, chòl tur mesun anochi. E kos ey tabata asina heartbreaking. Ja. E, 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 e hurt Pero no te descurashá mi ainda. sí. Sí. Claro. That's good. Nos a That's sigui, m'a good. sigui. Okay. M'a sigui, sí ku mi trabou. Nunca mi no a stop, pero di mes bo ta bira sabí. Bo ta tuma interes salario. Bo ta tuma un parti di salario, asu ku bo ta okay pa e, pa mi tata tuma, kita. Anto e sobrá den skondí, mi ta kumpra pan, mi ta kumpra kos pa nos por tin. Anto ainda mi mama no ke bai. El a keda den situashon ei. A bira ku ami tabata e responsabel pa pa nan. Promé kos a bira e ora ei un kos Bo por bisa, komun. bo por bisa ta bo tabata e bread provider pa bo famia. Sí, sí, sí. Hasta bo Pero tata. tambe mi mama, sí, mi mama a bira, mi mama su falta di karakter, mi mama su, su, su desishon di keda a puta un burden riba ami pasobra Mi mama mes no tabata tin e kurashi pa fight mi tata bek ora mi tata tabata bati e. Anto mi no ta papia over di bati ke men dal un wanta, mi ta papia over di moketa, wowo ta keda blou, dal skòp den kara, grepchi ta keda blou. Mi mama ta wòrdu ke men benta abou, skupi riba dje. Mi a yega haña mi mama ke men, mi ta tende mi mama ta yora, a sali den mi kamber haña mi mama ku kuchú ke men na rudia ku ku un kuchú na su na su repchi bisa ke ta mata su kurpa pasobra e no por mas anto mi tata para ei nan si hasié hasié ke men e tipo di di evil ei. Sí, sí, sí. Anto e ora ami a bira e persona ku ta tin ku rescue her pero e no tabata kere keda di rescue e no tabata ke pa mi rescue her pasobra e tabata keda mi mama nunka no kere bai pasobra e no tabata mira su mes beyond e situation ei e tabata pensa ku no por otro anto ku esei ami a bisa mi no por mas mi no por keda akinan mas pasobra mi ta mi ta muri mi ta muri ke men Anto, esei tabata e desishon di mas difísil ku mi a tuma den henter mi bida di bai laga mi mama atras. Sí, Pero mi mama no tabata kier. Sí. Anto e ora mi mama a akusá mi di a bandon'é. Mi ruman a akusá mi di bandoná nan, di no keda i protehá nan, pero esei no ta ami su responsabilidat. Yes. Pero te awe, te awe, te awe nan ta akusá mi. Poko tempu mi ruman a saka un video papiando di ku chamon di mi. Ami ku ne no tin kontakto, pero somehow mi mama ta konte tur kos den su forma. Anto mi ruman ta saka videonan papiando hopi kos di mi. Yeah. Anto den e video tambe el a akusá mi di a bandoná nan. Sí. Mi bandoná un hende, mi mester a salba mi mes for di hende ku no ker a wòrdu, ku no ker a salba nan mes. Pero esei ta e dysfunction atrobe papiando, Sí, no? sí, Ku sí. komo No, bo no, akusá ami? no lubida e kos ku bo bisa, bo bisa un kos importante, e dysfunction, dysfunctional Sí. mind ei, esei ta un kos hopi felo. E ta, e ta. Pasobra ta un Dus kos ku bo tin ku bai. Sí, Sí, bisa bisa mi. no. Bisa no, loka. Un kos ku bo tin ku bai? Ta un kos ku mi tin ku mi mester a siña aseptá, prosesá. Ja. I te hende ta hasi mi doló ku Sí, e e ta, mente e di ta nan ta obvio. keda dysfunction. E ta obvio. Awo, awo, ora ku bo a disidí bai diesseis aña, Kiko a pasa ku bo? Bo disidí bo ta No bandoná kere bo. mi por a. Bo a liberá bo Sí, mes for di no e situashon. kere. Mi a liberá mi mes físikamente for di Sí. e situashon ei, pero Juist. mi tata ta un hende sumamente, sumamente tóksiko anto disfunctional. Mi tata lokual ku el a hasi, el a kuminsá persiguí mi. Persiguí. Tabata busca mi pa tira, busca mi pa mata. Paso niun hende no ta bandoné. Anto tabata bisa mi semper ku e no tin ku yega serka di mi pa mata mi, ku un bala ta travel hopi leu. Anto e tabata persiguí mi, persiguí mi, persiguí mi, te men e tabata hasi mi bida kompletamente imposibel. Ja, ja. Anto el a bira mas loko. Anto mi tabata preokupá pa mi mama paso mi sa ke ta bai take it out on her, pero e ta tin su responsabilidat. E por a bai, mi a bisa e banko, mi mi tin sèn, mi ta traha, nos por figure it out. Sí, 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 sí. Pero e no ta ke. No. No tabata ke. It's okay. Esaki ta bo programa The Great Awakening. Awe nos tin un programa pisá, porque e programa aki ta bai ta interesante, pero e ta bai ta uh, un programa ku ta bai trese hopi klaridat i hopi lus riba e personahe aki Tatiana Felix. Um, I feel you, my dear, I feel you. Awo, um, laga nos sigui move mas dilanti. Kon bo a kuminsá ta, laat nos bisa, reinventá bo bida nobo fuera di bo famia? E tabata un kos hopi difísil eigenlijk, paso apesar ku mi tabata sa ku mi no ke ta manera nan, mi tabata mas manera nan di lokual ku mi por a pensa. Pa wòrdu formá no. Dus tur, sí, Nan tin un dicho, nan tin un dicho ta bisa, un mucha ta siña mas di lokual ke ta mira ku lokual ku bo bis'é. Exactly, exactly. It, it is a fact. Anto, ami no tabata aware di esei. Mi tabata sa ku mi no ke ta manera nan. Sí. Mi tabata sa ku mi no ke ta manera mi mama, mi tabata sa mi no ke ta manera mi tata. Pero una bes ku mi a sali for di e bida ei, um, ku na fin, ke men despues di kasi dies aña, mi a logra konvensé mi mama pa legu mai mi tata. Nos por hasi kos aki. Ora ku por fin m'a m'a logra ku mi mama a tuma e kurashi ke no ke ta ke ke ta bai e ta bai laga mi tata, mi mama kuminsá traha huntu ku mi den Esperamos. Okay. Nos a nos a nos mi ruman tambe a kuminsá traha huntu ku mi den Esperamos komo papiònnan. Mi a realisá na e momento ei ku nos tabata hopi damaged. Pasobra apesar ku nos a sali for di e situashon ku mi tata, nos tres no por a kombibí felismente ku otro. Anto esei Ki men, boso ta, boso ta dos ruman? Ami ku mi ruman hòmber. Un ruman muhé, un ruman hòmber. Ok, ok. Sí. Anto nos a, ami ku mi mama ku mi ruman nos nos a hür un apartment chikitu pa nos start from zero. Pero nos no por a kombibí ku otro. Despues di dies aña? E dies aña ku ami a bai, sí. Okay. Despues di e, pasobra mi mama a hasi attempt pa bai un par di be, pero semper el a bai bek serka mi tata. Sí. Kos ei tabata asina doloroso. E, e, e no tabata sa otro manera pa biba. Awo wak, un pregunta, mas importante, mi, mi ke pa bo sa ku mi ta skucha bo hopi atenshon, anto mi ke pa mi hendenan ku ta skucha, òf tur hende ku ta skucha, skucha ku hopi atenshon. Durante e dies añanan ei, apesar ku bo tabata ta fuera di bo hendenan, bo tabata pendiente di nan sí. Korekto, sí. Paso. That's very important. Mi no tabata ke, mi tabata yora tur dia paso. Bo no tabata selfish, bo tabata ta, bo tabata pendiente di nan, apesar ku tin ora bo ta sinti bo ku, ki mi por hasi? Pero bo ta pendiente di nan. Sí, Ok. sí. Continua anima. Constantemente. Ba keda caminda ku ora bo sabe biba huntu, pero bo no ta, bo no tabata sa kon pa convivi ku otro. It's a brand new ball game. Juist. Anto, einan m'a kuminsá proponé na mi mama e idea di ban buska un psicólogo, ban buska yudansa. Mi mama bira diabel. Mi mama te awe nunka no a bishita un psicólogo, e no a bishita niun hende ku pa yud'é ku su trauma, pasobra e ta bisa ku e no tin trauma. Ok, Pero wara un ratu. Promé, promé ku bo a yega einan bo a bisa abo bai buska yudansa? Sí, So ami e, e ku internet, for e di tempu internet, e internet a korta. Sí, ma no, ma eigenlijk na skol ora mi tabata bai mel, nan a kuminsá mira ku tabata tin kosnan ku no ta bayendo bon, pasobra mi tata tabata bin hasi perfelu na skol, bin buska mi na skol, drogá, ke men. Anto nan a mira ku di un dia pa otro mi puntonan a kuminsá bai atras pasobra e situashon na kas a yega na e máksimo drama ku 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 mi a yega eksperensiá promé. Anto e ora ei nan a skakel in un sosiaal maatschappelijk medewerker, nan a skakel in un psikoloog. Anto feili nan ami a kuminsá un healing journey na moli papia for di ku mi dieseis diesshete aña. Anto ora ku ami ku mi mama ku mi ruman a bin biba huntu, ku mi a realisá ku e kos aki nos tin mester di Guia, mi mama vooral pasobra na un momento dado m'a bin realisá ku mi mama mes a bira pió ku mi tata. Mi mama a mester a men kon bo ta bisa adopt men adopt mi sa kon ta bisa adopt na Adopt òf adoptá adaptá? No Adaptá òf adopt adoptá? Adoptá e mester a adoptá un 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 sierto mindset, un sierto behavior, un sierto forma di wak kosnan pa e por a cope ku e kosnan ku tabata pasa na kas. Dus sea bo ta bira mes monster o bo ta bira mas monster ku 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 lokual ku mi tata tabata. Mi mama ta un hende ku e tabata ke men ora ku nos tabata biba huntu tambe kuminsá saka kuchú riba mi ke men el a bira un very narcissistic person pió ku mi tata anto ami ta mane ora ku mi nan puntra mi over mi mama ku mi tata mi ta bisa nan ku e mihó forma pa deskribí nan ta the joker ku Harley Quinn meets in real life paso el a bira un kos ku ke men mi mama a bira un hende asina evil. Anto e lokual ku ta traha ku mi ta ku ami no por ku hende ku ta hipokrita. Mi no por ku hende ku ta tin un kara den hende anto den kuater muraya bo ta kompletamente un otro hende. E kos ei e ta e ta mata mi. Ta p'esei mi ta ami semper a pone mi mes vulnerabel, semper ma Ma, ma, ma papia e kos, sí, pa, pa hende mira ku esaki ta, what you see is what you get. Mi no ta un hende ku mi ta bisa un kos anto despues mi ta aktua un otro forma òf eifó mi ta un manera, anto aki den mi ta un otro manera paso e, e no ta bai ku mi esensia, paso e kos i ta e kos ku mas mi ta tin problema kuné. Mi mama ta sali for, tur hende ta stima mi mama, e ta un bon hende. Pero mi mama ta bisa tur hende ku ta ami ta e mal hende. Pa e no, pa e, ke men, e, e falta di bien, ke men si bo ta muhe of bo ta homber, mi tata, mi tata meskos. Bo ta e, e guy di mas great ifo, apesar ku tur hende ta mira ku bo ta biba den un chol house, apesar ku tur hende ta mira ku bo ta ladron, apesar, e kos, e dysfunctional society ku nos tambe ta biba aden, ku bo ta mira e kos. Bo a bisa un kos sumamente importante, mas ki bia kinan. Bo a bisa un kos sumamente importante. Nan ta mira e kos, aha, bisa mi Glenn. No lubida kiko bo ta bisa, nan ta mira un kos, society. Sí. Bo a bisa un kos masha interesante, segun mi ta skucha bo. Apesar di tur e situashon ku bo tabata pasa den keda sin kome, maltrato, violashon, miedu. Bo tabata bai skol anto bo tabata superando na skol tambe. Sí. Bo a yega te, bo a yega te mel. Sí, ma eigenlijk mi na mel, ora mi tabata den havo vijf, e kos na kas a bira asina Grave ku nan a eigenlijk puntra mi pa lo bin skol mas Pero pasobra mi kon kon ta posibel ku bo por a bai skol den e situashon ku bosnan tabata ta? Atrobe e e kos den mi Glen. E There e you go. e e E e e fighting e spirit ei. Sí, E e fighting sentimento spirit. ku mi ta sí. Anto na skol tabata e úniko kaminda ku pa un kuater ora mi tabata tin trankilidat, apesar ku mi tabata pasa mas den klas ta drumi. Pero einan mi tabata tin un safety for for a short time na modo di papia. Sí, sí. Anto, m'a kaba bes geslaagd tambe di di havo, kual ku a pone mi mamanan rabia mas hopi mes. Increíble. Bin back riba lo cual bo ta bisa cu um, um, sociedad. Sí, sociedad asina dysfunctional cu apesar cu nan ta mira e cos, que nan ta mira cu nos ta core den un auto, um, cu eigenlijk nos ta pusha mas, cu e ta pusha nos. Bo ta mira cu nos pañanan ta pañanan kibrá, bo ta mira ku mi tata ta drenta outo bai hòrta un kos, bo ta mira ku e ta drenta mondi bai tira kabritu di hende, bo ta mira ku e ta break in den kas di hende bai hòrta, bo ta mira. Bo ta mira tur e señalnan, pero still, òf bo sa, bo ta mira mi kurpa tur na, bo ta mira mi blauwe oog, bo ta mira mi mama su blauwe oog, bo ta mira mi ruman, bo ta mira kon flaku nos ta, bo ta mira e abuse, anto still bo ta skohe pa bisa mi tata ta un great hende, anto abo ta problemátiko. Anto asina nan a label mi komo un mucha problemátiko, un mucha agresivo, pasobra ami tabata para pa ami su derecho di mi mester por biba un bida felis. Mi no ke e hendenan aki komo mi mayornan, mi no ke nan no meresé ami komo nan yu, pasobra nan no a duna mi protekshon. Ke men hopi bes nan ta bisa, ora bo ta lanta nan ta bisa bo no bai pafó pasobra e monsternan ta kome bo. Ami tabata biba ku e monsternan den kas. Den kas. Anto ora nan sali for nan tabata bisti nan trahe di bon hende, anto tur hende tabata kere nan. Anto label un mucha, ke men un mucha grandi, ke men un mucha ku ta pidi bo yudansa, un mucha ku ta pidi bo un pida pan. Awo tende, Tatiana, kaminda bo ta biba, no? Ta tin hende ta biba rondó di bo tampoko? Nos tabata biba riba un plantage, ke men nos Ke so men den un mondi kaminda ku isolá. Oho. Infierno bo ta mi yu. Ja. Anto e pret mi ta biba mi di un misa ku un santana. Ke men hopi be mi ta tende e hendenan ta sali bai misa. Of mi ta, ke men tin ora mi ta bai subi riba dak di kas. Of bai den mondi ora ku mi tabata kere hui for di tur e dramas. Mi tabata hui bai den mondi bai pèrdè. No ta tin Mi niun ta mira e hende hende no ta tin niun hende den bisindario ku konosé bo tata, ku sa ku e ta den su konan, ku tin famia? Tur hende tabata sa, tur hende tabata sa, su famianan tur tabata sa. Mi bisa Glenn, Pero e nan hendenan nan ta hopi nan ta ke nan ta dysfunctional. Nan no ta ke tin niks te maken ku bosnan. Ta, mi wela, parti tata, nunka no a rekonosé mi tata, pasobra mi tata a nase ku un skin color un tiki mas skur. Mi famia ta un famia hopi, hopi dysfunctional, mo di papia den e sentido ei, pasobra tur hende kier a drecha rasa. Anto mi wela a haña dos otro yu ku tabata mas koló kla. Anto eseinan tabata e yunan ku el a semper konsiderá su yunan, anto mi tata el a benta pa mi tawela. Pero di parti di bo mama? Anto mi Bo mama su ouders? Parti di mi mama ta di Madeira, nan a nase na Madeira. Nan a bini Kòrsou pa buska un mihó bida. Ku 12 aña mi mama a bin Kòrsou. Mi wela tabata un alkohóliko, ma el a muri di alkoholismo. Esei tabata un kos hopi fuerte pa nan. Ku mi mama tabata i su rumannan tabata get a lot of abuse dor di nan mama, dor di mi wela. Hopi violensia, batimentu tambe. Ku it wasn't easy pa nan. Dus pa anto mi wela a muri ora ku mi mama a tatin mas o ménos 14 aña. Anto ta ina mi mama hui bai fi kas, dus mi opa tambe ta un hende, un portugues rigid, ke men e no sa kon pa duna amor. Úniko kos ku pa e ta importante ta sali bai traha, bin kas, anto pone kuminda riba mesa, pero duna amor e no tabata sa kon pa hasi esei. Anto e ora mi wela a fayesé, komo ku mi mama ta era un mama mas grandi, anto e kos ta ku ora ku el a bin Kòrsou, nan a pone den tweede klas lagere school. Dor ku e no por a papia papiamentu, ni hulandes, ni niun otro idioma ku no ta portugues. Anto mi mama get bullied hopi. Mi mama a hui bai ora fi kas na momento ku el a konosé mi tata. Mi tata a dun'é yen di false promises nan, anto mi mama ta tin mester di e promesanan ei pa e sintié ku tin algu mas mihó. Anto mi resulta ku it was all worse. Ja. Awo, Tatiana, nos bai back 10 aña despues ku bo bai laga bo famia, abo ku bo mama ba disidí bo ta buska un kas, bo tres biba den, pero bo no ta por a konbibí ku otro. Which is understandable. Anto kon esei a sigui, kon esei a surgi despues? Nos nos ta bai sigui riba e parti. A nos bai un break chikitu. Bo tin monitor ku bo por wak, bo tin monitor ku kaminda bo por wak e entrevista aki? Mi, ke mi mes, mi tin mi telefon. Sí. Ok. Mi, mi ta bai pone un, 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 un break awor aki, tira un bista riba dje. E ta interesante. Mi kòrda riba bora mi a traele. Ayera mi a traele. Ok. Bon. Esaki ta bo programa The Great Awakening awe ku entrevista interesante ku Tatiana Felix. Un felis meinta pa esnan ku ta huntu ku nos. Awe meinta nos ta yama bon bini na Lotje Tokai Bomba. Nos tin tambe Hermilda Toussaint. Nos tin diferente hende aki na awe meinta. Zilt Eldi, Rox Linkers, Jenelian Marcos. Un felis meinta pa Sky Rafael tambe ku ta huntu ku nos. Felis felis meinta shonnan. Nos tin un tremendo entrevista awe meinta ku Tatiana. Mi mi ta mi tabata sa ku e entrevista aki ta bai bira interesante. Mi ke bo sa ku Tatiana e entrevista aki ta bai trese hopi healing den nos komunidat awe meinta. Mi tin sigur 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 ke esei. Ok, nos ta bai kontinuá kaminda Despues di dies aña, ba bai ba bai purba trese bo mama ku bo ruman pa asina boso por biba huntu, pero e kombibensia tabata ta praktikamente imposibel. Anto kon a sigui djenan bai dilanti? Wel, tabata tabata difícil paso mi mama a kuminsá haña e freedom na e momento di pa ta ken e e ta. E no ta tin un un gezag riba dje, un outoridat mas riba dje ku tabata dominé. Awor ki ta e tabata esun ku a bira e abuser, e main abuser. Sí. Anto mi ruman a haña tambe e freedom, paso e kos ta ku mi mama semper tin un un amor pa mi ruman, dikon? Paso mi ruman tabata Mi ruman ta su preti wowo paso e por a mold mi ruman. Sí. Um, sí. Anto bo ruman no a baila ke tampoco? No, mi ruman no a baila ke, pero lo cual mi ruman a kuminsa hasi ta horta, tira atraco, um, oh. cada bes ta bai será. Será, sí, um, sí. Pa, pa kana ku arma, pa, pa diferente pida kos. Tòg mi mama ta trèk e voor, anto make sure ku ami no ta no ta haña nada di lokual ku e ta duna mi ruman. Sí. Pero mi no tabata komprondé tunta dikon. E tempu ei mi no tabata komprondé dikon, pero poko a poko mi a bin realisá ta ku um, ami nan no por tabata tin un control riba mi. Mm -hmm. Mi tabata, mi tabata ser guiá, mi tatin un propósito. Anto mi no, mi, mi a scoge ku ami no ta bai ta e, Mi mama semper a bisa mi, mi ta meskos kuné, mi ta meskos kuné. Mi di kuné, mi no ta meskos ku bo. Mi no ta abo. Kisas e desishonnan ku mi a tuma den e promé 30 añanan di mi bida a parse meskos ku bo, paso mi no ta tin un otro, komo ta bisa, un otro voorbeeld. Pero mi ruman a give in, paso mi ruman semper ta sèn fásil, bida fásil. E asuntu di analisá bo mes, ban hasi tur lokual ku ta den nos poder pa kambia. Mi ruman no ta interesá den kos, mi ruman ta bida fásil, e ke meskos ku mi tata. Anto ami a hura ku esei no ta bai ta mi bida, no ta importá si ami tin ku, si mi ruman tin un outo, pasobra el a hòrta, el a atraká, el a hasi whatever, bende droga pa e haña e outo ei, den ban bisa den 6 minuut tin un outo nobo òf e tin paña karu. Ami a hura ku mi no lo bende mi alma, mi no lo hòrta, mi no lo hasi nada pa mi yega na mi kosnan. Mi lo bai traha duru. Dus por ta ta dura mi 5 aña, anto mi ruman ta kontinuamente bezig ku yen yen kos nobo, anto e ta bisa mi ku ta mi ta idioot. Pero mi no tabata willing pa bende mi alma ni hasi nada di kos, pasobra mi tabata atrobe mi tabata sa ku mi tin un propósito, anto mi tabata konfia asina fuerte den mi kurason. Anto e ora ei ami a sigui mi healing, mi mama nunka no ker a heal. Mi a sigui studia, por ku mi a kaba, so ora ku mi no tabata por a sigui mas na mel, mi a bai Hulanda den un atento pa skapa for di e situashon. Pero mi tata a bai persiguí mi te ayanan. El a laga hendenan, su hendenan bin molestiá mi, persiguí mi, stalk mi ayanan. Tok poko. Despues di un, sí, despues di un aña mi a disidí di bin bèk. Paso pa mi pasa e struggle na Hulanda, mi so, mi ta bin struggle ku bo akinan, pero e kos si mi mas fuerte, paso mi tabata prepará kaba pa pone un fin na e kos aki. Un hende tin ku stop di eksistí, sea ta ami òf ta abo. Anto mi tata tabata kustumá ku semper nos, sí. Bai yega dje leu ei. Sí. Anto e ora ei mi mindset a kambia kompletamente. E psycho ku nos tabata ta fe chikitu, mi a tune in atrobe den e kos pa mi por a kombatí mi tata. Paso mi tata tabata kustumá ku nos tin miedu di dje. Anto ora ku mi a realisá esei, ku ta e miedu ta pone ku e tin e control riba nos, mi mester a let go di e miedu ei. Enfrent'é. Ke men, bo ke mata mi, mata mi. Mustra ku bo ta hòmber, mata mi. Anto el a pone e pistola na mi kabes, puntra mi ta ken mi ta kere bisa. Mi di kuné, ami no tin ku, ke men bo no mester wòri ken mi ta. Abo make sure di mustra wòri ki ken bo ta. Pone un fin na mi bida, anto m'a skapa di boso tur. Hasi esei. Hasié. Pasobra si no ta Ke ami men ku di hasié ba ku bo. enfrentá bo tata, bis'é enough. Bo ke mata mi, mata mi awor aki. Anto el a pone e revolver na bo kabes. Sí, un pistol. Sí. Anto ora ku el a mira ku anto e kos ta, Glenn, ku mi tata semper tabata, mi ta kere e ta tin e miedu di mi, nunka e no a vocifer'é. Dikon? Pasobra mi tabata e tabata train mi. Ke men ban bisa si e ta drechando outo, mi tin ku para i nan drecha e outo kuné. Somehow pasobra mi ruman, apesar ku ta e ruman hòmber, mi ruman tabata un mooi boy. Te awe ta un hòmber dushi e ta, ke men e no ta kansa su kurpa. Anto e kos ei a manera desapuntá mi tata masha hopi mes. Pero ami a nase ku un skill set, mi a nase ku un propósito. Anto e abilidatnan ku mi tin ta inigual. Anto mi ta kere tur kos ku un hende bisa mi, ke men ban bisa bo challenge mi pa hasi un kos, mi lo hasié Bo ta bon. bai Paso p'e. ta esei ta e don ei mi tin. Anto mi tata semper a siña nos Bo traha ku tin, bo arma. tin, bo tin tenacity. Sí. Anto mi tin kurason tambe ku si mi tin ku bota un fin na un kos, mi ta pone e fin na e kos i si ke men si bo hasi too much abuse, anto mi no tin miedu di e konsekuensianan pasobra mi ta ta un conscious choice e ta. Mi ta analisá tur e konsekuensia. Mi sa ku ban bisa si mi pone un fin na mi tata su bida mi ta bai será. Am I willing to pa esei mi ta willing pa kore e risiko ei sí, kon tal e wòrdu eliminá. So, lokual ku bo ta tin, lokual ku bo ta tin konstantemente, bo tabata rashonal, bo tabata sa kon pa pone kosnan den e perspektiva ku ta kuminí bo. A pesar di tur kos ku bo a pasa foi di dia, foi chikitu. Sí, foi chikitu. Anto, Very good. E kos ta tambe ku mi tata a, mi tata tabata laga nos, eigenlijk ora ku tur mucha ta tin baiskel ta kore kuné, nos tabata tin baiskel, pero toys, auto chikitu, nos no ta tin e kosnan pasobra mi tata no ta kumpra e kos, nos no ta tin sèn. Pero lokual ku nos tabata tin ta arma. Exactly. Lokual ku nos tabata hunga kuné ta arma. Mi tata ta traha tur tipo di arma. Mi tata ta traha su mes balanan. Ke men el a siña nos kon pa traha bala di skopèt, bala pa revòlver. El a siña nos kon pega loop, kon traha e loop, ke men kon harma, desarmá. Anto mi tata tabata siña mi tira. Anto e ora ei semper mi ta tin un un skill enorme pa ku arma te ku awe. Ke men mi por mi por tira ku hopi presishon. It doesn't matter ki tipo di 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 arma e ta, e no no ta importa ke men nada. Mi tin e skill pa handle kualke arma ku tin, anto mi di kuné no lubida ku ami ta mas mihó ku abo. Ke men si awor aki bo disidi di menasa mi ku e bala aki ta bai travel mas leu, Abo lo faya, pero ami, esun di ami no lo faya. Te men si bo keda molestia mi mama, molestia ami, molestia mi ruman, anto e kos aki ta bai kaba na un forma ku pa abo no lo ta, no lo ta, komo ta bisa, no lo ta felis. Yes, yeah. Mi tata no a bisa mi nada mas. Mi no a papia ku mi tata mas. Anto mi di kuné si owei mi mester tende. Te men e kos aki tabata asina cruel pa ami pasobra mi ta purbando na let go di e e persona ei, anto e hende ki ta obliga mi bai bek einan pa ami por escape for di dje. Anto mi ta kere e tabata sa, anto mi ta corda dia ku mi a bai ku mi, mi mama e tabata constant riba mi dia mi a casa, bai bai laga bo tata ser reconoci kuné, bai laga bo tata ser reconoci kuné. Contra di mi boluntad atrobe un tiki doctrina dor di bo mester ta tòg un bon yu, pasobra mi ta tin den mi mente ku nunka mi no tabata un bon yu. Anto, m'a m'a tende di mi mama, m'a bai ku mi eks kasá, m'a bai serka dje pa nos pa nan ser rekonosí ku otro. Promé kos ku e hòmber a bisa mi eks kasá ta, Bo no sa ku ken bo a kasa. Bo no ta komprondé kiko bo a hinka bo kurpa aden pasobra. Sí, pasobra e mucha aki, e lokualnan ku e por, e lokualnan ku e ta kapas di hasi, bo no lo, bo no, bo no, bo no lo por hasié un kos, anto no tin e konsekuensianan. Esei a mustra ku e ta tin un fear e ora ei. E tabata biba den e fear ku si e aktivá algu den ami, e kos aki por bira un kos kompletamente. Anto. Esta bo ex kasá? No, no, mi tata, mi tata. Ah, men, e oh. sa, e sa ku kiko mi ta kapas di dje, pero no pasobra mi ke, ta paso el a obligá, ta el, si el a pone nos biba e bida ei, Glenn, ta e, ta e, ta e. Sí, sí, sí. Dus, sí, sí. Anto nos a, Einan nos a haña un, un, un alivio. Mi tata kai será tambe, dus uh, na Hulanda, dus esei tabata mm. eigenlijk e alivio di mas grandi ku nos tin. Pero e convivencia ku mi mama ku mi ruman a bira e ora imposibel. Anto bo ta keda como e, e mu, como yu bo ta keda mane kiko mi ta haciendo robes. Anto yeah. mi mama sabiendo ku no ta ami ta robes, Pero atrobe e narcissism ke la develop a buta ku e ta mira ku mi ta sinti mi guilty, anto ta play on it. Si ta bo ta pone mi sinti asina aki, ta bo ta sinti kiko, ta bo ta un mal yu. Kaminda ta bo ta un mal mama paso abo bandona mi, bo no a protehá mi, anto awor ki bo ta hasiendo e mesun kos, anto e sa, e sa ku el a faya, e sa ku el a faya, anto pa e no sinti e guilt. E ta preferá pone su propio yu pasa den un krísis emoshonal, un krísis di identidat, kontal ku e keda sinti su mes bon. Ke men kon kruel e kos ei ta. Anto e ora ei, di mes by then ami a bin fo'i Hulanda, mi a disidí ku mi ta bai kaba mi havo, mi a sali best geslaagde. Best Anto mi a geslaagde? kuminsá Sí, m'a sali best geslaagd den tur e kos. Anto mi mama tabata ra, mi mama a rabia asina tantu paso dor ku mi mama no a, ora ku mi su su mama a fayesé e tabata den vijfde klas lagere school. Dus e no a kaba su basisschool. Anto e minderwaardigheidscomplex ku mi tata hinka den dje dor ku di yam'é bobo, dor di yam'é tur tipo di kos, ke men portugues bobo, portugues shushi, Mi mama a krea un kompleho di inferioridat masha kruel mes. Anto mi tata tabata play on that hopi pa kibra su amor propio, su self confidence. Anto ora ku m'a kuminsá bai havo, mi mama ke men di, bo ke men bo ta mas sabí ku mi. Ken bo ta kere bo ta? Anto el a kuminsá boycott ami di bai skol. Te men, n'e momento ei ya e tin un par di tempu tabata a traha na Esperamos te ku nos a logra haña un otro trabou p'e na un un otro kompania, anto el a kumpra logra kumpra un un outootje. Anto e ora ei e lokual ku mi tata tabata hasi kuné, ku tabata manipul'é for di mag di sali òf bo tin mag di hasi kiko, basta ami hasi kiko, ke men semper ta un manipulashon. Anto el a kuminsá hasi kos ei ku ku ami ku ta su yu. Anto ora ku mi a kuminsá bai havo e kos a sinti dwars ku tur kòmbersashon ku nos tin, ah bo ke men pasobra bo a kuminsá bai havo bo bo sa mas ku mi, ke e kos a bira un otro level of toxicity atrobe di dysfunction paso mi tabata sinti ku ni kiko ku mi papia ke men op gegeven moment mi no ta tin mas ora mi bai na mi na mi welanan nos no ta mi ta tin mas di papia mi tantanan tambe tabata bin e mesun idea pasobra nan niun no a sigui ku skol. Anto e ora ei ami tabata prome hende ku a bai havo, prome hende ku a yega una. Anto nan ta pone, Ken bo ta kere bo ta? Ken bo ta kere bo ta? Ken bo ta kere bo ta? Ken mi ta kere mi ta? Bo bai una tambe? Sí, mi a bai una tambe. Mi a keda einan tres aña, despues mi a bai for di Kòrsou. Mi tabata hasi dos opleiding pareu na una. Ok, ok. Ok. Awo, Pero despues, na ki aña bo a kasa? Kuantu aña bo ta tin ora bo a kasa? Mi a kasa na 2007, mi ta tin 25 aña. 25 aña. Anto. Mi a divorsiá na 2017. Awor kon kon e situashon di bo famia i i i e proseso ku bo ta tin di henter e situashon ei a afektá bo matrimonio? Pa kuminsá Glenn mi ta kere tur hende sa ku lokual ku bo ta bo ta atrèkt. Bo no por atrèkt nada otro ku bo no ta. Anto hopi hende no ta no ta mira esei. Ma atrèkt un hende ku tabata tin tur e karakteristikanan i ku a brinda mi e mesun klase di bida ku mi mama ku mi tata a regalá mi. E e imágen eifó, e imágen di ta un good guy, un hende ku ta achieve a lot, pero den kuater muraya tabata tin e mesun karakteristikanan ku mi mama ku mi tata. Un hende ku meskos ku mi mama na moda di papia ku tabata envy mi achievementsnan, ke men envy e fèt ku uno mi ta tin e forsa ku e no ta tin pa bai laga nan. Mi ta tin e forsa pa sigui ku skol no matter what. Mi tin inteligensia ku e tambe tin pero e no a desaroy'é. Anto mi tin un lus, un lus, un lus, m'a nase ku un lus, m'a nase ku un forsa, m'a nase ku un propósito. Anto Mi mama semper a boycott tur kos ku ami ku e tabata mira ku por tabata un éksito pa mi, mi skol mainly, mi negoshi. Nunka mi mama no a support mi den mi negoshi, mi mama no nunka no a bin mi mi tayernan, mi mama nunka no. Nada. E ta bira support un hende ifo, duna nan 1000 florin, hinka 2, 3000 florin den nan negoshi, ami e no ta hasi meskos pa mi. E no ta hasi. Anto, kon negoshi a kuminsá? Ken a kuminsá ku negoshi? Abo ku bo kasá òf ta abo a kuminsá kuné? Ami. Ami a kuminsá kuné. Ami. Anto, e tempu ei tabatin un skol di drum, drum school, percussion school. Tambe a kuminsá kuné tambe. Tambe a bin ku e idea. Paso op een gegeven moment, bo por tin un Grammy Award, pero Grammy no ta bin ku sèn. Si e telefòn no ta ring pa un hende yama bo bin toka, bo no ta traha sèn. Anto, si bo no por monetize bo talento, bo no ta haña sèn. Dus ami tin, mi tin e know-how kon pa monetize talento. Mi tin e stamina, mi tin e konvikshon, e disiplina, e struktura pa mi. Si. Anto, e ora e Kon bo a skohe e trabou ei di traha perkushon, traha drum? Mi no a skohe, el a skohe mi. Anto, einan, sa, einan m'a haña e kontesta di for di tempu mi ta chikitu ke men e propósito ku mi tin. Mi tabata sa ku un propósito, pero mi no tabata sa kiko ta. Anto, e kos tabata trese hopi konfushon. Anto, mi ta kòrda na 2001 òf 2002, nos a keda invitá pa bai un jam session na Ruben Rosalia su kas, Ruben defuntu, nos a bai su kas. Anto, no tabata promé bia m'a bai su kas. Pero ora nos a drenta e kas, m'a kai den un otro dimenshon, ke men atrobe un kas ku m'a bin, yin a kaba na dje. M'a mira e mesun instrumento diferente be. Pero e dia m'a kana drenta manera den kas, pero m'a drenta den un otro dimenshon. Anto mi ta mira tur e tambúnan den diferente fase. Un ku kueru, un pa schuur, un ke men ku ta bezig ta lijm. Ke men anto gewoon m'a sinti e kos ku semper mi ta sinti den mi kurason ei, gewoon a manera kuminsá, mi kurason a kuminsá sinti manera un kayente, un kos ta kima den dje. Mi ta sinti ke men ku m'a bai den, m'a kai manera den un trance. Anto, m'a sinti e urgensia ku mi tin ku traha un barí, mi tin ku traha un barí, mi tin ku traha un barí. Awor, e preta ku dor ku mi tabata kasá, anto mi tabata e ta un músiko, anto mi tabata skucha forever eigenlijk tur e kosnan ku e músikonan ta deseá ku e barí por tabata tin inovashon riba dje. Anto, ya tabata 7 aña kaba ku mi tabata tin den e matrimonio kaminda mi tin 7 aña ta skucha eigenlijk kuantu hende djafó ta gusta nos muzik, por ehèmpel, e tambú, pero nan no ta kumpra e tambú, un músiko internashonal no ta kumpra e tambú pasobra e ta antikuá. E batimentu riba e klabo nei no tabata pone ku e barí tabata un barí atraktivo, un instrumento atraktivo pa un músiko IFO, apesar ku nan ta sumamente interesante, nan ta género sumamente interesante, pero nan no tabata yega na kumpra e barí. Anto, ora ku m'a drenta den kas einan, anto m'a sinti e men tur e kosnan a bini den mi kabes. Manera un spring a habri den mi kabes, tur e informashon kon e barí mester ta, e barí nobo, e barí nobo kon e mester ta. Anto mi ta kòrda ku tur hende a mira ku mi tabata acting weird, pasobra mi no tabata komprondé kiko tabata pasando ku mi. Anto nan a bisa nos pa pasa bai patras den kurá pasobra ta tras tur e músikonan ta. Anto mi ta keda, mi ta mira tur e barínan. Anto di repente mi ta mira ora nan ta toka e barínan ku Ruben atras, mi ta mira e kolónan a Ke mi bai manera ku un vishon. Manera ku bo den un dimenshon ku mi no ta mira kos ku niun hende no tabata mira. Si, anto mi ta bisa mi ex sa ei wak bo ta mira e kos ei, bo ta mira e kolónan, bo ta mira e kolónan ku ta bai ariba ei, anto e mi ta para ta pone su man na mi. Bisa mi malu bo ta, kiko ta pasando? Anto mi ta bisa mi tin ku traha un barí, mi tin ku traha un barí. E di, bo no tin ku traha nada, keda ketu, bo ta strobando jam session. E otro mucha mi banda mi bisa mi, abo ta portugues bo ta, ta den mi kurá di kas ku mi ta limpiando, ki bo ta papia di traha instrumento? E kos a pone mi rabia asina tantu paso ki derechi abo tin di bisa mi kos asina? Ke men paso mi ta portugues of desendensia portugues ami mester ta automaticamente limpiando bo kura ke men kiko kiko insulto esei Glenn? Si, si, si. Op gegeven moment e urgensia tabata asina fuerte ku mi no por a kontrola e nesesidat ku mi tabata sinti di traha un barí. Pero atrobe mi mente ta bisa mi ku ki machine, ki tools, ku kiko lo e traha e barí. Anyway, mi a lanta kon bai puntra Ruben, mi bo tin gana di traha bo yu ta siña mi traha un barí? Ruben a bira puntra mi, Dikon mi lo siña bo traha un barí? Dikon mi lo siña bo e sekreto di traha un barí? Dikon no traha un anto abo ta kumpr'é? Anto einan a bira bisa, no, ke men den un split second, pasobra mi ami ku mi ku mi urgensia mi bai sinta pensa tur e kosnan ei. Juist, Mi juist, pensa ku juist. hende lo por bisa mi no, mi mi pensa ku lo por bisa mi no. Dus, Aha. pero mi di ku nan mi ke hasi mi ex kesa un regalo. Pero esei no tabata e truth. E truth tabata ku mi tabata tin urgensia pa traele, anto esei tabata the easiest way out, e probabilidat mas grandi ku e no lo ninga mi. Anto e ora ei ma nos a spray kafe di awel si ta pa maestro nos ta traha pa mi ta siña bo traha pa maestro. Pero mi di kuné tin un little detail ku tin hopi kos ku mi ke kambia na e barí anto si esei ta posibel. El a el a wak mi un tiki fadá manera ya bo a kuminsá pidi too much pero mi di kuné it's that or nothing at all. Pasobra mi ta hopi determiná, foral si ta mi kurason ta dikta. Mi ta bisa, si bo kurason ta dikta algu asina fuerte, e ta habri e kamindanan pa bo. Exactamente. Dus nos a kuminsá traha riba e barí. Pero as a matter of fact, um, mi no a traha e barí, mi a asemblá e barí. E no a splika mi kon bo ta kòrta e palunan pa e bira rondo haña, ma e palunan. Ma haña, e no a splika mi kon pa kurti kueru, ami no a eksperensiá kon pa traha e renchi. Ke men eigenlijk maña tur e kosnan kla kaba, anto ami djis yuda asembleer. Dus basically mi no a siña nada. Anto e inovashon chikitu ei di e renchi ku eseinan tòg a puta ku hopi músiko a bin kuminsá pidi mi pa traha e baria. Awor mi ta bisa nan mi no ta traha e baria, e koe ta un kos di un one time thing e ta ta. Sí. Pero e nan a keda pidi, keda pidi, keda pidi, keda pidi, keda pidi. E ora un aña despues mi di, ok, mi ta bai purba e kos aki, pero mi mester haña un hende ku tin un karpinteria ku. Paso eigenlijk mi ta tin, ora ku tur e kos ei a pasa, e dimenshon, ku mi a drenta den e dimenshon, mi a haña tur informashon di tur kos ku mi mester a sa. Ke men baña, manera nan ta bisa, baña download. Sí, exactly. Download the knowledge. Un download e ta. Anto mi a keda experiencia e download nan um, te ku awe. Ne fe momento e la start up ke me asina mas ya ke me mi no awa mi por las, nunca mi no bai las. E kos mi ta pasa den lucid dreams, ke men ban bisa den dia mi ta haña informashon, ban bisa ey abo bo mester traha e kos aki. Anto anochi ora ku mi bai drumi, mi ta topa mi mes den mi soñonan, anto ami ta siña mi mes las, mi a siña mi mes traha ki kosnan aki, mi a siña, ke mi no a bai les di hasi nada, gewoon manera Glenn ta bisa, anto ta sin mas splika tur hende tambe, pero tur hende keda wak mi manera ta kiko i kens bo ta papia, downloads, nan ta gewoon downloads, anto den e downloads ei tur kos ta asina clear. Juist. E, e punto ta, una vez, una vez bo haña download asina di bo um, higher self, di bo spiritual guides nan. Um, Juist. Nos no mester ni worry pasobra una vez bo haña e download ta gewoon, único kos bo tin ku hasi, kuminsá hasi kos. Follow. Sí, juist. Anto that's okay. it. Ok. That's it. Kiko a pasa ku bo a abo ku bo kasá mester a separá? Tin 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 e vershon ku nan tin ifo, anto tin e vershon bèrdat. Pa hopi hende ifo ta pasobra. Pa hopi hende. Eksperensi'é. Sí, juist. Pa hopi hende, anto esaki ta um, un vershon ku mi ex kasá tambe a krea den komunidat, um, ku ta pasó mi ta ma come out as a gay person. Eigenlijk, ami come out aso nunka mi ta den un kashi. Ami no ta kere, ami let people come in den mi bèrdat. Anto mi ex kasá tabata sa. from day one, pasobra fe dia ku mi a konosé, mi a bis'é, wak, awor ku ami no ta den un journey pa buska mi sexual identity, mi ta den un journey pa buska mi identidat komo ser humano, pasobra mi a pasa den asina tantu kos, anto mi mi ex kasá mes a eksperensiá algun di e kosnan ei, pasobra it was still going on, ku mi no ta tin tempu pa bai sinta pensa over mi seksualidat, apesar ku mi tabata sa tambe for di hopi chikitu ku segun ami mi a nase den e kurpa robes. Fe chikitu mi tabata sinti ku mi a nase den un kurpa robes. Semper fe chikitu mi tabata sinti ku mi ke tabata un mucha hòmber, anto mi tabata yora hopi. Anto no tin nada di haber ku e violashonnan. E tabata, el a kuminsá, el a kuminsá, e ta tin e sentimentu ei promé ku e violashon a happen. Ku mi tabata wak mi mes den spiel yora, bisa ku ami ke tabata un mucha hòmber, anto mi tabata gedrag mi mes komo un mucha hòmber. Anto mi a bisa mi ex kasá for di dia nos konosé ta bai yega un punto den nos den nos den mi bida ku ami ke bai eksperensiá ku un hende muhé. Si abo ta ok ku esei, nos por go on, pero esaki ta ami su journey. Abo awor aki simplemente ta kompartiendo mi journey ku mi. Anto ora e momento yega, ami no ke tende ku mi no tin mag òf abo ta bai rabia, bo ego ta kick in. Pasobra nada no ta bai, mi ta un hende hopi fuerte na kurason anto na karakter, ke mi sa mi journey. Anto de dies aña despues ku nos a tabata kasá, e momento a yega mi a konosé un hende ku ku a pone mi sinti e nesesidat pa bai eksplorá mi identidat seksual. Anto esei tabata bo promé bia? Sí, mi promé bia. Anto ma promé kos ku mi a bisa, mi a sali, mi a bai bisa mi kasá, e momento a yega. Bo ta kòrda e momento ku nos a papia di dje? E momento a yega, anto mi no ke tende. Si bo ke nos ta divorsiá, si bo ke nos ta keda huntu, pero ami tin ku sigui mi journey. Anto e ora e no tabata por a deal ku e kos, dus ei for el a bai para bisa ku sí, Tatiana bira lesbiana, ku nos ta separá pasobra el a bin haña mi riba kama ku otro hende, nada di esei no ta bèrdat. E motibu pa kua nos a divorsiá ta pasobra nos tabata stuck. Ami tabata sinti ku mi tabata e kòstuenar atrobe, pasobra ta esei mi a kustumá kuné. Take care di mi mama ku mi tata ku mi ruman, ma skohe un hende ku a duna mi e mesun eksperiencianan. Anto tòg e foto den tabata kere ku tabata e tabata e kòstuenar, pero it wasn't true. Si nos wak e realidat di awor aki, ami a lanta para bèk riba mi pia despues di mi divorsio, paso e divorsio a kita tur kos for di mi, unda ami ta anto unda e ta. Anto awor aki tur hende ta bai mira e realidat di e situashon. E Ami no diferensia. tabata por mas, sí, ami no tabata por mas ku ta e hende ku mi tabata ta pasobra mi mama ku mi tata a siña mi ta sini. Mi ker a break free, mi tabata ker a kuminsá mi journey, me, myself and I. Ok, awor un pregunta. E lokual ku bo a bis'el, bo a bis'el promé ku boso a kasa òf durante boso tabata kasá? Ku un dia. Promé. Fo'i Promé. dia nos a konosé otro. Ok. For So di it's dia very, nos a konosé otro. well, it's very important pa nos hendenan sa esei, pa motibu, pasobra si bo bisa mi, no, bo a bis'é durante bo tabata den matrimonio, ami lo a drai bisa bo, pero bo por komprondé si ku den e mindset ku nos tin ku matrimonio, una bes bo den un matrimonio, bo tin ku tene kuenta ku sierto kos un por. Claro. Pero si bo No, bis'é, ami a si bo bis'é bisa mi promé, anto e ora yega, anto M'a bis'é den, ke men den e den e momentonan ku nos a kuminsá konosé otro, ke men nos no tabata ni enkele den un relashon pasobra pa mi tabata hopi importante pa e komprondé e kos, ke men nos ta nos ta nos ta huntu pero komprondé ku mi journey mi ta fiel na ami su journey. Anto ami no ke niun hende stroba mi pasobra mi mama ku mi tata ku mi ruman a stroba mi henter mi bida kaba. Awor mi tin sigur ku tin diferente hende ta puntra i mi tambe ta puntra bo, dikon bo a skohe pa kasa yori? Pasobra mi tabata broken. Pasobra mi tabata buska un vaderfiguur. Anto n'e momento ei mi no ta tin e knowledge di ku mi tin awor aki. Ke mi tabata mi tabata un mucha ku nunka haña amor, un mucha ku nunka no haña protection, un mucha ku nunka no a haña nada ke tabata tin ke tabata meresé. Anto e hende aki a yega, e hende ki a yega den mi bida ku e tur e kosnan ei, ke men ku tur e mentiranan bunitanan ei. ku a pone mi pensa, hey, aki nan mi ta mi ta stima, aki nan mi ta sinti mi protehá. Pero atrobe tabata e mesun, bo no por atraé nada otro, anto no ta su falta, ta ami su falta, ta ami su falta pasobra ta ami I no love tabata that. I mi no love tabata that. healed. Mi ta gusta ku bo ta bo ta bo ta bo ta Take acepta responsibility. bo ta take responsibility anto ku bo ta um, uh, kon nan tin un palabra ku nan ta bisa bo ta kestion bo ta acepta ku ey it, ta su problema ta mi problema. Admit, mi ta admit. Sí, ta ami su ta ami su That's kos pasobra maturity. That's Sí, maturity. Tabata ami su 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 ta mi unhealed version a attract su unhealed version, a attract e hende ei pasobra e tabata esun mas serka di lokualnan ku ami tabata konosé ku ta mi mama ku mi tata. Ok, awor next. Bo ta konsiderá bo mes un un hende spiritual? Hopi hende ta tuma kos aki komo un kontesta arogante. Mi sa ku mi ta un hende spiritual, si no mi no ta tin e downloadsnan. Oh. Anto So, mi human, mi mester a conquer, mi, henter mi bida mi lo conquer mi human, e defectonan di mi humano. Pero e, e, e chispa divino ei ku a, te men, ku a brota for di e fuente divino ei, kada dia di nobo ta haña un tiki mas espacio pa, um, como ta bisa, um, pa, como te, como te dice, pa, pa manifestá. Awor, e kos ta ku hopi hende ta pensa un hende divino no por ta gay, un hende di, of un hende spiritual no por ta gay, un hende spiritual no, no ta papia palabra malu, un hende spirit, no, es nada di eseinan no ta bèrdat. Bo ta keda un humano, bo ta keda un human. Anto un human ta tin karakterístika di human. Anto, e lokual ku mi a pasa aden ta buta ku mi tin un sierto houding tegenover di bida, pero equally mi tin downloads, mi tin un konekshon ekstraordinario mas ku kualke hende tin, mas ku esnan ku ta ku ta sinti ku nan ta e hende perfekto. Ami tin un konekshon ekstraordinario ku ku anto nan mi splika un kos, Semper m'a puntra mi mes dikon drums, dikon traha instrument, ke men semper m'a kuestioná e kos ei. Anto poko a poko, anto mi semper nan den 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 e tono mi bisa mi chill. E kos aki ta chill, bo tin ku chill, bo tin mag di puntra pero no hansha, no no kuminsá hansha pa pregunt pa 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 kontestanan, bo ta haña bo kontestanan. Poko a poko m'a bin haña e kontestanan indeed. Ora ku bo ta den bo mama su barika. Awor, e kos aki atrobe ta e konekshon ku universo, e konekshon ekstraordinario ku e frekuensia máksimo divino, amor, whatever. Source. Ora ku bo ta, sí, source energy. Ora ku bo ta den bo mama su barika komo su fetus, e promé zonido ku bo ta skucha ta su heartbeat. Dubum, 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 Úniko dubum. instrumento ku por repliká e zonido di un kurason ta un drum, un barí, un konga, un Yeah, kualke instrumento ku tin kueru riba dje. yeah, yeah. Nos isla, awo ami atrobe portugues, lanta den kas ta papia portugues. Ora bo pronuncia Kòrsou, na portugues ta Corazao. Corazon, sí. Corazao. Sí. Dus, I'm the maker of the heartbeat of the world. Nos na Kòrsou, mi ta e designated person pa repliká e zonido mágiko ku nos for di Kòrsou ta emití, nos ta emití e frekuensia ei pasobra nos ta e kurason di mundu. No ta por nada nos tin, awor, hendenan ta bai den historia, sí, e nòmber no ta asina, ta Kurakao, Kuratá, Kurakata, mi sa. Esei no ta ami su problema, ami su, ami su journey ta asina ki fiho. Pasobra ta esei e downloadsnan ta bisa, ta esei e real above mi ta bisando mi. Shout out tur e hendenan ei. Anto kontinuá ku bo journey. Very good. Nos, nos, Sigui no, sigui no, sigui, sigui, sigui no. Sorry. Nos ta by default na modo di papia e cupidonan di mundu. Nos a bini for di Kòrsou, Corazao, nos a bini di amor, nos ta esnan designá pa kompartí amor. Anto e ora ei e e e drumnan mesun kos ku semper, ora ku bo tin un ritual religioso, spiritual, nan ta usa un trompèt pararara parara parara pa bin pa bin habri un ritual. Bo ta haña drums, bo ta haña un gong, bo ta haña kosnan ku ta emití un sierto frekuensia, e frekuensia primordial ei ku ta konektá nos na universo, na source energy. Anto nos ta kada bes ku m'a atrobe m'a hasi e barí ku e kosnan, e inovashon, e barínan aki mesora a bai rònt mundu. Di repente el a bira atraktivo, barí a bai Italia, Singapore, Brazil, Merka, Hulanda, amen, tur kaminda rònt mundu. Kada bes ku un hende sende toka e barí ei òf kualke dje e drumnan ku mi ta traha Glenn, ta un cosmic phone to the universe. Yes. Kòrsou a emití su frekuensia pa medio di e instrumentnan ku kada bes ta zona, no solamente na Kòrsou pero rònt mundu, anto nos ta konektá ku ser divino, ku universo. Ba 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 toka spiritual. Big time. Big time. Ba toca un punto ku mi tabata bai puntra bo. Bo, mi ke boso sa ku Tatiana ta e promé persona ku ta kreadó di barí, konga, loke sea ke ta, di un forma inovativo ku ta konosí rònt mundu. Ja. Asta ba traha un barí durante e gobernashon di Barack Obama. Aha, aha. Ku Sí. ba krea ku su potrèt riba dje tabata un momentu magnífiko. Sí. Dus, Paso, aha. mi ta haña great ku Nos por trece awor aki cu hendenan por comprende cu no solamente hende ta acerca rond mundo djis pa bo trabou, pero bo trabou tin di haber cu un frecuencia cu Dios, cu Source a hinca den bo cu bo tin cu haci pa via di e tera aki, Kòrsou, Korekto, korekto, por korekto. Ta manifestá p'esei riba mi logo. rònt mundu. Korekto, ta p'esei Bo riba mi trabou ku logo. bo ta hasi, bo trabou ku bo ta hasi ta un trabou spiritual, un trabou di vibrashon, un trabou di source. Korekto, korekto, korekto. Very important. Un trabou designá, un un trabou designá, un trabou ku a skohe ami pasobra mi ta kere e fiel ku mi a keda na mi kurason, Glenn. For di chikitu mi por a sukumbí, bira meskos ku mi ruman. Pero mi a keda fiel, anto mi ta kere t'esei tabata e reward. Anto mi ta kere tambe, pasobra mi mama ta bisa mi te diawe, ken bo ta kere bo ta ku bo tin bo propio negoshi? Ken bo ta kere bo ta ku bo ker sa ku ta artista? Pasobra banda di esei mi mi ta hasi hopi otro kos tambe, mi ta pinta, mi ta mi ta krea tur kos ku palu, mi ta tur kos. Ke men mi a unlock den e temporada aki asina tantu hidden hidden gifts ku mi ku ke men ku e e e situashon ku mi mayornan no a allow mi pa hasi pasobra mi tabata asina bezig pa survive. Pero e e e e premio pa keda loyal, pa keda riba e kaminda korekto, stay loyal to me, to my identity, which ta being gay. Pa hende komprondé e no tabata un punishment. N'e momento ei felisidat a unlock. Felisidat supremo a unlock. Na momento ku mi a tabata felis, e otro kosnan tambe a kuminsá unlock. Anto lastu ei un señora bin serka mi, serka den mi werkplaats, el a bisa mi, el a bin, bin wak, e di ku mi e no por kere ku ami siendo lesbiana a tin e lugá aki, anto tin tur e éksito aki. Ke men, pasó mi ta gay ta nifiká ku mi no por te, anto mi ta manera hendenan asina mi tin ku mi tin ku duna nan espasio pa ta nan mes. Sí. Pero mi tin ku um, reject energianan asina paso ami ta kere na momento ku bo brota for di e chispa divino ei, bo no tin sexualidad, bo no ta ni esaki ni esaya. Pero bo tin un humano ku bo tin ku bin release un karma. Por ta karma. Pero bo tin un humano ku bo tin ku kai den dje paso e humano aki pa medio di e chispa ei tin un propósito pa bosan dos logra hunto. Anto ken hende ta pa bisa ku asina aki no por, asina aki. Mi éxito a bini na momento ku mi a disidí ta kompletamente mi mes. Being gay, being divorced, being the maker of the heartbeat of the universe. Ok. Awor, awor aki bo tin un famia nobo. Di lokual ku mi ta mira riba bo page, bo ta sumamente felis ku bo famia nobo. Mi ta. Mi ta. Konta, konta nos. Ya, ta un mucha muhé ku su yu, su yu tin outismo. Anto mi ta kere esei tambe ta parti di e journey. Anto ami nunka no a haña yu, pasobra mi no tabata ke ta manera mi mama ta pa ami òf mi tata ta pa ami. Anto mi tabata, mi ta konsiente ku e traumanan ku mi tin ta asina deeply rooted, aunke ku mi ta aktivamente bezig semper ku mi healing, ke men nunka mi no a stòp ku mi healing, pero mi ta konsiente ku e kos mi ta asina deep ku mi a primintí mi mes ku mi no lo haña yu pa no traspasá e dolónan ei, pasobra e dolónan ta bini genétikamente tambe, ke men bo fearsnan, nan ta bini for di den bo. Un miedu ku a desaroyá den bo. Sí, genétikamente bo ta traspasá esei. Awor imaginá Ami ta meskos pa mi yu manera mi mama tabata pa ami. Mi no por biba ku e idea ei. Anto nunka mi no mi no tabata ke ta un co-parent tampoko. Pero ora mi a konosé e yu aki, tabata manera mi mi ke mi ke splika algu. Semper semper for di chikitu mi ta sinti presensia di di algo rondó di mi. Anto um, mi tabata último aña aki, mi ta sinti kada bes ku mi bai drumi riba kama, mi ta sinti manera un hende tambe ta kruip subi riba kama huntu ku mi. Ke men, anto tin ora e kos tabata scary pasobra bo ta sinti ku e hende ki ta yega e ta brasa bo. Anto mi ta manera, mi ta imaginando kos ke men kiko ta pasando ku mi, anto pa hopi aña mi a keda ku e e sentimento anto pa hopi aña m'a purba buska un kontesta serka hendenan spiritual, serka hendenan ku ku mane ku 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 tambe ta komprondé energia, pero niun hende no tabata por a splika mi kiko tabata going on. Anto mi ta kòrda un bes pa bai keda serka na kas den un wooden cabin di manera un un kurá, pero e kurá ta manera un un magic forest asina. Okay. Akinan na Kòrsou, anto mi tabata den, keman, den un dje wooden cabinnan, anto ta tin un klambu. Anto, um, mi ta kòrda e dia mi a bai subi riba kama, anto mi a sinti e, e, komo E ta bisa, presensia. e, e, e presensia atrobe ta subi riba kama huntu ku mi, anto ta brasa mi, E ta mane, knuffel. Nunka mi, mi no a sinti nunka ku tabata un kos ku tabata kera harm mi, ku tabata kera hasi mi daño, pero sí ku e tabata, e tabata creepy, pero e no tabata harmful. Anto mi ta kòrda den un di e lastu hende ku mi a papia kuné, el a bisa mi ku bo tin ku bisa e e kos, e e whatever energia ku pa show itself na bo. Anto mi ta kòrda mi ta tin hopi miedu pasobra imaginá bo e show itself anto e un kos manera horibel appear. Mi ta kòrda mi ta den e wooden cabin anto mi ta manera henter dia mi ta den un magic state pasobra e e lugá ta asina great e palunan ta mi ta den manera un forest. Mi a disidí ku mi ta tuma e desishon ku e e e presensia a subi riba kama el a bin brasa mi. Anto mi ta manera, mi di kuné, bo tin ku show bo mes, mi ke sa ta kiko bo ta. Anto mi ta kòrda, m'a sinti ku el a lanta fei kama. Anto mi ta tin mi wowo será, mi ta manera, no, mi no ke wak. Despues m'a habri mi wowo, awor ami ta bisa. Di mes mi no bai haya nada, tur e kos aki ta den mi kabes. Anto mi a mira manera un octopus, manera blou, un kon manera octopus, ta manera riba e klambu. Anto mi no ta soñando, mi no ta soñando, ke mi no ta maginando kos tampoko. Anto mi ta kòrda mi a sera mi wowo duru duru, mi di, Tatiana, bo ta maginando, bo ta maginando. Mi a habri mi wowo atrobe, e kos ta einan ketu bai. Despues mi di, ok, mi a mira ken bo ta, it's enough. Anto den mi kabes mi ta manera Tatiana bo a kuminsá bira loko. Anto mi ta kòrda un hende despues di un par di siman a bin a manda mi un kos over di galactic seed. Mesun kos ku bo tin bo zodiac signs, bo tin un lokal ku nan ta yama galactic seed ke men bo signo galáktiko den universo. Anto a bin ora ku el a puntra mi tur mi birthday, mi fecha di nasementu, tur eseinan, a bin resulta ku mi si, si, a bin resulta ku mi ta un yellow seed. Anto un yellow seed ta, nan a splika ta un hende ku ta kreativo, ku ta traha drums, ku ta traha ku palu di ceder, which I've been doing All along, ke men ma keda mane e koki no por ta posible ke men un drum maker, ke men nan a splika gewoon e e kos ku e e hende ku a manda mi ei ora el a kabi wak kiko ta mi galactic seed, e kon e e splikashon tabata tur e kosnan ku ya kaba mi tabata ta, anto nan a bisa ku mi tabata match ku un mi no ta kòrda kon yam'é pero nan a mustra mi e komo ta bisa E me e ke men nan ta mustra bo kiko ta e picture, e imagen di un yellow seed, pero tambe nan a mustra mi kiko ta e imagen di e e e e e otro galactic seed ku mi ta match kuné. Anto tabata e mesun kos manera e octopus. Laga laga nos yam'é bo avatar avatar. Juist. Hende komprondé mas mihó. Sí, juist. Anto diripente ora ku mi a konosé E mucha muhé aki, anto m'a mira su yu, kende mi ta tin manera un connection extraordinario ku e mucha aki, pasobra e e no por papia bon, e tin manera un spraakgebrek, pero nos tabata papia, e ta un mucha hòmber spiritual ke men e ta gusta crystals, e ta gusta papia over di universe, ke men increibel. Anto ora mi di nan mi bai wak kiko ta su galactic seed paso ami ta sa di galactic seed ke mi awor mi ta completamente den un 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 dimension nobo ku un hende a habri pa mi. Anto mi ta mi a puntra su fecha di nacemento su horario su lugar tabata e esun e e e kos e esun ku ami ta match kuné e kos ku a pier den e komo ta bisa den e klambu ei. Esun ku bo tabata ta bin knuffel ku bo. Anto m'a nota bo tin diferente potret, bo tin diferente potret kaminda ku boso dos ta knuffel. Sí, e ta un e ta un mucha hòmber asina komo kariñoso, e ta gusta henter ora ta E ta gusta amor, e ta un, e ta amor ke men. Ora ku hende papia di amor, e ta amor, anto e tin, e ta, e ke partié, anto e ta knuffel hopi, e ta knuffel, anto for di dia ku mi a top'el, anto ku mi a haña sa over ku e di e galactic seed, anto ami ta manda e kosnan aki ta tera, e kosnan aki e kon tur ta imaginario, ta imaginario, ta, pero nunka mas mi no a sinti e presensia ei di e forma ei. Awor aki ta e ta drenta den mi kamber, anto bin knuffel, anto ta di e mesun forma ei ku e e presensia ai. Anto mi ta kere atrobe ora ku bo ta fiel na bo journey, no matter what kiko mundu papia, kiko hende husga bo, ora bo ta fiel na bo journey, bo ta fiel na bo kurason, bo ta kana den bo proposito, bo ta bin enkontra tur e hendenan ku bo ta tin un soul contract ku nan. E hendenan ku bo ta supos di topa den den bo journey una bes ku bo heal pa yuda bo sinti e amor ku nunka mi ta sinti promé. Nunka mi haña amor inkondishonal. Semper e amor di mi mama ku mi tata tabata amor kondishonal. Seke yu aki, amor inkondishonal. Seke mi pareha, amor inkondishonal, support. Kuantu aña bosan, kuantu aña bosan ta huntu asina? 2003. Bo sa ku ora ku mi mira, ora ku mi mira e potretnan ku bosan ta saka huntu, e potretnan kaminda bo ta ekspresá bo stimashon p'e, e potret di abo ku e yu, bo sa ku mi ta feel, feel e energia, mi ta feel e, kimen di bo ta, bo por, bo por, bo por, bo sa tin señor bo ta wak un potret, bo ta bisa e potret aki ta bunita, pero. Ora ku mi wak e portret mi ta feel e energia ei. Tur e kosnan ei ta kosnan ku mi tabata paga tinu riba dje, anto ku mi ta bisa mi tin ku sinta, mi tin ku hasi un entrevista ku bo. Great. Nos ta bai, nos programa a bai yega dos ora akinan. Lamentablemente nos ta por sera, pero mi kier a pidi bo fecha awoki pa bini bek, mi ke trese bo bek pasobra mi ta kere, mi ta kere no mi sa ku e programa aki ta trese hopi aklarashon i hopi healing. Ya, tin hende ku ta wak e programa aki òf ku lo bai wak e programa aki ku nan no ta kla p'e. Pero tin hende, tin hende, tin djesnan tambe ku ta bai bisa, bo sa nan mi observá, nan mi ta open minded. Anto nan lo bai mira pasobra pa den e programa aki nos no ta kritiká niun hende, nos no ta menospresiá niun hende, pasobra nos ta kere ku tur hende tin nan journey. Pero e programa aki ta un programa di healing. Nos nos kuater puntonan dje programa aki ta spirituality, science, healing and consciousness. Dus nos ta konfia ku e programa di awe ta trese hopi porta ku ta habri spiritual, hopi healing i hopi consciousness. Lokual ku ami ta bisa si Glenn ta ku, sorry ku mi ta kòrta Glenn, e ta e ta destiná pa esnan ku e tin ku kambia e bida p'e. Esnan ku no ta destiná pa kambia bida, Esnan ku no, esnan ku no ta kla ainda. Laat nos bisa esnan ku no ta kla. No ta kla ainda, tambe ta oké. Simplemente respetá, anto keep moving. Keep moving. Te men no ta mi issue pa deal kuné si pa esnan ku ku ta sinti ku lokual ku mi ta hasi ta algu malu. Esei no ta ami su issue pa bai worry kuné. Esnan ku ta sinti ku ku e programa aki a yuda ku algu pa nan pa nan mehoransa di bida, I'm thankful pa e e pa esei. Sí. Awor ku mi ta bai duna mi opinion. Anto mi ta bisa lokual ku ami ke bisa. Ok? Ok. Mi ta un persona ku ta tin 40 aña den mundu di iglesia, pero m'a sali. Anto dor ku m'a sali, mi ta riba un journey kompletamente nobo. Anto tur dia mi ta siña kos nobo. Anto mi ta kontento riba e journey ku mi ta aki. Nos a biba den un kultura kaminda nos tin un konsepto kon bida mester ta, kon hende mester ta, kon matrimonio mester ta, kon relashon mester ta, etsetera, etsetera, etsetera. Pero e mundu ku mi ta den awor aki a kita tur e kosnan pone ku tur kos ta posibel. E posibilidatnan ta asina grandi. A mas skucha un video di Dolores Cannon, kual ta un persona ku a aporta masha hopi na consciousness, ku awakening, ku spirituality. Sí, anto el a bisa un kos powerful, anto mi ke pa tur hende skucha lokual ku mi ta bay bisa. El a bisa nos kapasidat òf e lokual ku nos ta kere ku nos konosé di Dios ta manera un hilo. Bo sa un hilo i kose? Sí. Fini asina? Esei ta nos konsepto di Dios. Anto, komo un hòmber di eksperensia di e mundu di iglesia, di religion, mi por bisa bon kla ku religion ta un barera, un box, pa anto den e box bo tin ku keda pa bo kere Dios. Bo no por ke, bo no, bo no por, Dios ta muchu mas grandi ku djis un box, Dios ta sin limite. Anto awor Nos no tin kapasidat komo humano pa komprondé. Nos no por. Anto m'a yega na lugá, m'a yega na lugá kaminda mi ta bisa mi mes, Tatiana, mi no sa nada, pero mi ke sa si. Anto pa e motibu mi ta entra. Awor esaki mi ke bisa bo. Mi ta mira bo den kompania di hendenan spiritual, manera Dianta, etcetera, etcetera. Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta un hende ku ta surrounded by love. Anto bo spirit guide nan ta huntu ku bo semper. Tur e diferente kosnan. ku bo a pasa dor di dje, apesar di kuantu kos doloroso bo a pasa dor di dje, tur e logronan ku bo a bini, si bo si bo bishita tur bo logronan bin ariba ta pa motibu di bo spirit guide. You are never alone. Mi ke pa bo sa lokual ku bo tin ku hasi, keda focus riba lokual ku bo ta hasi, anto keda hasié for di e punto di bista di stimashon inkondishonal. Bo ta un bunita sol. Mi ta bai duna bo, mi ta bai duna bo un un kos masha importante. Un bia ta tin dos ruman muhé Anto nan tabata ta, nan a yega na nan awakening spiritual, anto nan a, nan ta tin un ruman homber, anto e ruman homber aki tabata ta un drogadicto, ta biba bou di viaducto na Merca, e no ke cambia, anto e e rumannan aki tabata ta comunica cu nan spirit guide, anto nan a puntra nan spirit guide dicon nos ruman no ta cambia, anto spirit guide a contesta nan bisa, Boso ruman bo ta un beautiful soul, e ta bibando e bida ke el a scohe. Mi ke bo sa ku e bida akinan ta djis un experience. Experience, yes. Bo mama ku bo tata a biba e bida ei pa motibu ku ta e mesun bida nan a eksperensiá. Basá riba bo mes palabra. Nan no ta sa mihó. E úniko kos ta nan a kasa sin ta tin ku kasa. Nan no, osea tin hende no ta kla pa forma un bida. Kaminda tin famia. Pero tur lokual ku nos ta eksperensiá akinan ta un eksperensia, pero nada di lokual ku bo a pasa dor di dje no ta separá bo for di stimashon inkondishonal di Dios. Dios, Dios ta stima bo inkondishonalmente. E eksperensia ku bo tin na bida akinan no ta hasi nada ku bo soul. Bo soul ta clean, bo soul ta limpi, bo soul ta divine, bo soul ta ta puro. Anto esei bo tin ku focus riba dje, ya. Anto keda wak bo mama ku bo tata ku bo rumannan ku e e amor inkondishonal. Nan tempu ta yega. Pero esei no ta nifiká E no ta nifiká ku bo tin ku separá for di nan, pero e simpel echo ku bo ta keda pensa riba nan, deseo pa nan kambia, esei ta korekto. Pero nan tempu ta yega meskos ku di bo, di bo ta ta mas, abo ta mas, bo soul ta mas avansá ku nan. So it takes time. Pa tur esunnan ku ta wak e programa aki, mi ke pa bosan Mi, mi, mi ta apreciá ku boso a keda 2 ora riba e programa aki pasobra e programa aki ta interesante. I mi ta spera ku nos por a logra saka lokual ku ami a saka, mi a saka masha hopi kos mes. Apesar ku mi ta un hende ku ta sigui Tatiana, nunka mi no tabata sa di su historia, ta awe maña sa, dus mi a siña masha, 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 masha hopi. Pero un kos mi ke pa bo sa, Tatiana, you are a beautiful soul. You are a beautiful soul, anto bo ta hopi konektá ku bo divine self, anto bo spiritual guide nan. Anto esei ta lokual bo ta hasiendo. Bo ta un muhé trahadó, bo ta un muhé ku tenesidat, bo ta un muhé ku stamina, bo ta un muhé ehèmpel di nos komunidat. No laga nunka, semper si bo si bo si bo duda den ken bo ta, para ketu, hala rosea, laga bo spirit guide laga bo rekorda bo ken bo ta bek. Pasobra bo ta powerful. Danki Glenn. Danki pa mira tur eseinan. Sí. Awor, dia 27, bo ta bai tin, bo ta bai ta den un programa interesante. Sí, djarason awor. Mi ta super nervioso. No, nervioso ta bon. Ta nifiká ku bo tin ku, bo tin ku stens riba bo spirit guide. Sí, sí, sí. Sí, e ta un evento ku um, yama Entrepreneur Let's Collaborate. Anto e tópiko e biaha ta cost reducement, ke men baha gastu, anto baha desperdicio den bo empresa, den bo compania. Anto nan a invita mi pa bin papia over di esey. Anto toevallig mi a caba di completa un training di cu yama The Green Enterprise, cu a wordo e ta un training cu a bini for di International Labour Organization. Anto aki na mi tin business coach cu tambe ta traha hunto cu mi. Anto nan a cu e training, anto cuminsa train empresarionan pa nan hasi nan business nan mas green posibel. Dus esey ta bin net, e ta complementa e evento di awor, djarason awor. Djarason, si. Anto, si, anto ami ta bay haya oportunidad pa splica con ami ta reduci desperdicio. Anto desperdicio no solamente material, pero por tin di haber cu tempo, resources, e por tin di haber cu asina. That's a big one. Si, anto vooral si bo ta bisa un ami mi ta un empresario cu ta traha so, paso ta mas un creatividad, anto e business tabata un consecuencia di being creative. No paso ami kier lanta un business, pero mi creatividad a toca hopi hende, anto automaticamente e business a bira business. Anto e ora ey nos lo bay papia over di con ami ta maneha waste, na moda di papia, con mi ta deal cu medio ambiente, tambe tur asina. Ok. Oh, great. So, con hendenan por participa na e evento ey? Riba mi Facebook page en riba mi Instagram tin un flyer, anto riba flyer ey tin un link of un scan. Bo tin cu cumpra un kaartje. E kaartje ta 100 florin. E evento ta cuminsa 5:45 pa 9 di anochi. Tin cuater guest speakers, cu ta Ana Maria Pauletta, Angelica Abad Delgado, anto cu otro mucho, pero e mucho cu ta doño di Curaçao, Naturals of Curaçao. Dus nos ta cuater speakers cu ta bay papia over di mesun subject aki, pero di nos experiencia di nos propio negoshi. Ok, hopi interesante. Anto, con den bo trabou mes, con hende por acerca bo, si nan ke pa bo traha algo pa nan? Hey, by the way, felicitacion di e award. Con ta yama? Cu mi a traha e trofeo. E trofeo di award cu bo a traha. Hopi unique and beautiful. Si, esey ta ora cu hende, anto e cos ta cu e tin E pa Boneiro, no? E tin, si, e tin hopi mixed feelings, pasobra bisa aki na Kòrsou mes nan no ta duna mi chance nan asina. Anto afó nan ta duna mi, okay, ya Boneiru no ta Kòrsou, e ke men e no ta afó afó, pero e no ta Kòrsou tampoko. Anto nan ta duna mi, nan ta confia den mi pa crea algo asina special, asina importante que digamos. Pero awor cu mi tin cu traha 13 mas, pero pa Kòrsou, ke men sculpting cu tambe mi tin un rato bezig cu ne caba, awor aki tambe ta bira parti hopi importante den ken of kiko ta Tatiana su talentonan. So, na momento cu bo a traha un pa Boneiro, Kòrsou di, "Epa, nos por atras." Ja, Pero awor cu mi tin traha. Tin un dicho cu ta bisa cu un profeta no ta wordo reconoci den su cas, den su mes cas. E cos ta cansancio, Glenn. E cos ta echt un cansancio, toch? Cu mi anta Bo ta aki mas loco. Bo ta mas popular pafó di Kòrsou cu na Kòrsou. Si, por ehempel, e trahamento di instrument, na moda di papia. Un musico internacional, cu mi, e Kòrsou nan, e local nan ta bisa mi, "Bo no ta musico, bo no ta carpinter, bo ta un hende muhé. Kiko abo sa di traha instrument? Ke men nos no ta cumpra bo instrument." Hopi homber aki nan ta look down on me. Ora nan mira e instrument, nan ta "Bo ta kere cu ami no por?" Mi no sabi esey. Di con bo ta sinti bo onzeker den locual bo ta mira cu ami si por? Ke men aki e proyeccion. Pero un musico, por ehempel, ora tin North Sea, cu hende nan ta bin cerca mi, bin pidi instrument. Anto bisa, "Wow, bo no ta musico. Bo no ta karpinté. Bo ta un mucha muhé. Nami dos, tres, ke men nan ta kuminsá bestèl, anto nan ta bisa mi, pero bo preisnan ta hopi abou. Akinan nan ta yega pa nan, ey, bo preisnan ta hopi karo, bo preisnan ta hopi karo. Anto mi mester a siña komprondé tambe ku, ey, mi preisnan no ta basá riba bo budget. Mi preis ta basá riba e talento, e don, e propósito di e instrument, pasobra e no ta djis un instrument, e ta un kos spiritual. Anto si bo no ta willing pa paga p'e, si bo no ta willing pa paga p'e, bo no ta designá pa tin un DJ. Exactly. That's the point. So, menshoná mi algun, djis algun nòmbernan internashonal ku a kumpra bo trabou. Djis algun. Um, mi tin, mi sa si ena nan konosé um, Paquito de Rivera. Menshoná nan, menshoná nan. Paquito de Rivera. Grammy Award, multi, multi Grammy Award winner. Hendenan di, hendenan di, hendenan di edad di 50, 60, 70 aña mester konosé Paquito de Rivera. Sí. Mi tin e guy di Snarky Puppy lastu ei ku a drenta studio pidiendo instrument di Terra Percussions na New York. Snarky Puppy ta un banda tambe ku a gana mashopi Grammy merikano. Tin Edmar Castañeda, tin e drummer di Ricky Martin, tin e pianista di Alicia Keys. Men tin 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 e guy ku ta toka ku Alejandro Sanz, ku ta toka ku um, como te llama e, e, e banda ki um, mi no acuerdo con llama, pero eta eta nan ta toca cu Don Omar, que men tin asina tanto hende cu cu a cumpra e instrumentnan. Toch, aki nan na Kòrsou, nan ta bisa mi bon sa nada. Okay. Pero, pero it wasn't meant for them. Yes. E punto ta wonderful people ku e persona aki ku yama Tatiana Felix, un persona ku den Kòrsou e ta parse un persona kontroversial, e ta parse un persona weird, e ta un persona ku ta hasiendo un trabou pa Kòrsou. Anto no djis un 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 trabou pa pone Kòrsou riba mapa, pa afektá henter universo. Korekto. Anto ta importante pa nos show her more love. That's it. Thank you, Glenn. Thank you. Ami ta sugerí tur hende, stima tur hende. Tur hende, tur stima tur hende. Mi ke bo sa Tatiana, mi ta manda positive vibe pa abo, mi ta manda positive vibe pa bo famia, mi ta manda positive vibe pa bo ex esposo, mi ta manda positive vibe pa bo ruman homber, pa bo mama, pa bo tata, because they are all wonderful souls. E journey, wak, si bo no a pasa door di e journey ei, bo no por ta caminda bo ta. Correcto. All things work together for good. Juist. Anto esei tabata un kos ku a Durante di mi awakening, e kos ei tabata un kos ku a a kambia pa mi. Mi tabata sinti mi semper un víktima. Ke men dikon e kos aki a pasa ku mi? Anto despues mi a bin realisá it didn't happen to me, it happened for me. For you. There you go. For you. You are a beautiful soul. Sigui hasi lokual bo ta hasi. Sigui bai dilanti pasobra bo ta haciendo bunita trabou cu ta afecta nos tur. Danki, Mi ta contento cu mi ta parti, digo mi ta contento cu mi ta den e mundo aki, den e existencia aki cu Tatiana. I am happy with you. Igualmente Glenn, igualmente, igualmente. Anto mi ta contento cu Glenn a duna mi oportunidad pa papia riba e topiconan aki asina habri. Anto mi ta spera ku un dia Glenn por pasa serka mi na mi atelier. Anto si tur hende ku ke bishita mi tambe, ta na Marsha Rondó atriba na tweede verdieping. Na Punda, no? Si, den Punda. Si, ok. Kòrda bo por bishita, semper semper en kuando ta bon si pa bo lag'é sa adelantá. So tin ora e tin ku bai hasi su kompras ku su kosnan pa bo hañ'el pa asina por duna bo un rondleiding. Pero mi ta pasa pronto, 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 pronto mi ta pasa. Mi no ta keda sin pasa. Pasobra mi ke mi ke topa bo einan. Un bia mas, masha masha danki, danki pa bo danki pa bo transparencia i danki pa tabata vulnerabel i danki pa ta bo mes i keda bo mes. Danki, Danki, danki. Glenn. Mi ta apresiá i kumindá bo famia pa nos. I will. Ciao. Tur kos bon, mami. Shonan, felis. Igualmente, Felis. Glenn. Sí, shonan, felismente esaki ta bo ta ta bo programa The Great, ah, kiko ta pasando aki? The Great Awakening awe. Nos ta den un entrevista ku Tatiana Felix. Si bo a gusta e programa aki, duna nos un comment, anto share e programa aki. Ta bale la pena bo share pasobra mi tin sigur hopi hende ta bai siña i saka hopi for di e entrevista aki. Si ta tin kos ku a wòrdu bisá ku a laga bo sinti bo inkomodo òf nos diskulpa, no ta nos intenshon, pero nos ta hasi e programanan aki simplemente pa informá i eduká nos hendenan. Otro siman nos ke laga bo sa ku nos tin nos tin entrevistanan di buk awor aki te ku fin di aprel kaba, tur dia nos ta haña, tur siman nos ta haña hende nobo ku nos ta bai entrevistá i asina ki nos ta bai sigui riba e programa aki. Anto nos ta sumamente kontentu ku tur esnan ku ta join i ku ta wak nos i share e programa aki. Un bia mas, masha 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 danki. Danki pa tur esnan ku a a join nos i ku lo sigui huntu ku nos. Otro siman nos lo bai tin un otro persona ku nos ta bai entrevista. Otro siman ta dia prome, no? Otro siman nos tin Aisha. Aisha ta bai ta huntu ku nos i lo bai kompartí ku nos su eksperiencia, su trabou, su spiritual journey, pa asina nos por haña sa mas. Nos ta den e era di awakening, e great awakening ta tumando lugá, wak pa bo tambe ta parti di dje. E great awakening kaminda bo ta deskubrí abo mes. Ok, shownan, esaki ta bira tur kos pa awe. Mi kier a gradisí bosan i invitá bosan pa otro siman den un otro un programa. Chao chao. Blessings.